Khaiguai, Malaysia te National Day sungah i Topa thawhkik ni-ah tunin Topa in ah cidam ludam takin ah eiteng kaikhawm ahih manin i lungdamna in khatvei i vekpi in ah Shalom thumvei kici dih ni. Khat, nih, thum. Shalom, Shalom, Shalom. Na geite kiangah lawm aw, Shalom nopna thupha nang le na innkuan sungah a lamdang takin hong tung ta hen a kici lai dih vo. Amen. Nuam hi hang. Hi in ah, biakinn hong tung zo lo nu awite paliante a kipan ahi zongin ah dam lo khempeuhte zong Topa in ah damtoh semsem nang piaksak hen la, a manlang in ah biakinn hong tun zawh ngiatna dingin Topa in dam nang piaksak ta hen. Tu kha sungin ah dam lo in ah biakinn hong tung zo lote zong mataw, September kha sung zing ciangah Day ni khat hi ta in ah, September kha sungin ah biakinn hong tung a lungdam hong ko ziahziah zo dingin ah Topa in ah amaute omna munah dam nang piaksak ngiat ta hen. Khai le guai, tuni Topa kammal i simkhop ding, Paunak a lian 31na bup hi maw. Hi in ah a neu 1 pan 31 ciang om in ah, a masa in ah a neu 1 panin ah 9 ciang simna nei khawm masa ni ei maw. Tua khit ciangin ah 10na panin ah 19 ciang cih bang ahi zongin ah a khen thum in ah khen khawm ding hi hang. Paunak a lian 31. Khat, nih, thum. Kumpipa tungah ngaihsut piakna. Kumpipa Lemuel a nu in a thuhilhna. Kong it mahmah ka ta aw, thu ngenngen in kong neih ka tapa na hi hi. Nangma tungah bangteng hong gen ding ka hi hiam? Na thatang teng numei tungah beisak kei inla, na sum khempeuh numei tungah zang kei in. Numei in kumpipa siasak thei hi. Lemuel aw, ka thugen hong ngai in. Kumpite in zu nek huai lo a, mi-ukte in khamtheih zu a duh ding hi lo hi. Zu ne le uh thukham mangngilh uh a, thukham hei-in mizawngte gim piakha thei uh hi. A si dekdekte khamtheih zu pia inla, a lungkham mahmahte lenggah zu pia in. Amaute nesak lecin a zawnna uh mangngilhin a lungkhamna uh phawk nawn lo ding uh hi. Thu a gen thei lo mite adingin a huh ding a om lo mite panpih in. Amau ading thu genin thu a tangin khen inla, a zawng a cimawh mite amau adingin a kilawm hamphatna ngahsak in. Amen. Tua ciang sim ni in ah, tua khit ciang a banah simsuk lai ni maw. Hi in ah, hih tengah, a neu 1 panin ah 9na ciang i et tak ciangin ah, a tungah thulu a kigelh mah bangin ah kumpipa tungah ngaihsut piakna. Kumpipa Lemuel tungah a nu in ah a thuhilhna mataw. A masa in ah a thuhilhnate lakah a phawksak masak penpen in ahih leh, kong it mahmah ka ta aw, nang pen thu kong ngetngetna panin ah kong neih ka tapa na hi ci ngiat mawk ahi ve. Amen. Tuate ciah i tanu i tapate khawm pen nang pen Pasian in ah ko nu le pate adingin hong piak ngiat hi. Mataw, hi in ah thu kong nget uh hi, kong ngap uh hi. Ka gil sungah na om ma thamin ah, tuisikin na om ma thamin ah zong thungetna tawh nang pen kong muak uh, kong na sap uh ahi zongin ah thupha kong piak kholhkholh uh hi a, thungetna panin kong ngap uh hi, kong ngah uh hi ci-in ah, Topa min tawh i tanu i tapate pen Pasian hong piak lam pen a masa in ah i kiphawksak ding kideihsak hi hang. Nang bel a piang nawn lo ding hong piang kha hi ci ei cih khawng ahi lo ding a maw. Ena, pawlkhat om hi lo hi a, a ute tawh kikhai luai ta ci, hih pen a sang hi ve aw cih khat e maw. Ei mite na kinei thei se hi ve. I tate khawm ten, a tuamah a piang nawn lo ding bangah kihal luai ciangah a neu pen hong piang in ah piang kha ci zezen e maw. Tua hi lo a, nang pen thungetna panin ah kong ngah, kong neih ka tanu ka tapa hi teh, Pasian a hi teh. Halleluiah. Tuate ciah nang pen mi mawkmawk hi lo cih pen a masa thuhilhna, Pasian hong piak Topa kiang pana hong pai thupha lian penpen na hi cih pen, tua pen i tanu tapate pen i phawksak, i theihsak ding nakpi takin ah thupi hi ci-in ah a masa in ah kigen nuam hi hang. Tua leh amau zong pen bang ci, ei zong Topa kiang panin ah, kong ngah ka ta hi ci a kici mite pen a lungsim sung uah teng den hi ci ahi ve. Tuate ciangah Pasian nasem pawlkhat ahi zongin ah, i gam sungah makai pawlkhat ahi zongin, ka nu in ah thu ngetsak, ka pa in ah thu ngetsak, kei bang bel a piang ding hi nawn lo, ahi zong thungetna tawh hong kingenngen in ah, cih khawng teci khawng za man ding hi ve maw? Za mun mahmah ding. Tua ahih manin ah hih banga thu a kingetsak leh nu le pate in ah tate tungah nang pen thu kong ngetna panin kong ngah na hi. Mataw, nang pen mi mawkmawk lo na hi a cih tate i lungsim puak a neu tung uh ah a theih loh uh hangin ah tua lungsim lungtang pen hih a ngaihsutna uh panin a lungtang uh panin ah mang nawn lo hi ci maw? Tua a mang nawn lo a sung uh a om pen in ah amau mahmah pen tha pia kik hi ci e. Na hopih kik kik e maw? Bangmah a kimansak loh laitak uh a kei bangmah hi kei ngei zong suak zo kei ning, pilna zong gual zong ban zo kei ning cihna ah thungetna panin kong ngah na hi maw? Pasian hong piak ngiat, Topa in hong piansak ngiat na hi cih i phawksakna in amau le amau man nei kisa, manpha kisa uh hi ci ei ve naupangte pen. Tua ahih manin ah i tanu tapate pen nang bel a sang hi ci ei khawng a ci zanzan lo dingin ah tunin pawlpi mite Topa in thupha hong pia ta hen. Thu kong ngetngetna panin kong ngah na hi. Topa hong piansak na hi cih pen a masa in ah phawk ding kisam hi ci-in ah khatna gen nuam ing. Tua ciangin ah na thatangte numei tungah beisak kei inla, na sum khempeuh numei tungah zang kei in, numei in kumpipa siasak thei hi. Mataw, tua ciang a nuai-ah bang na gen lai hiam cih leh khamtheih zu dawn kei in. Mate, zu zang kei in. Kumpi nasemte in ah zu zang kha leh a zu kham uh in ah, a thukhunte uh hei kha in ah, mizawngte ahi zongin ah, mi pawlkhatte huh lo in ah amaute gim pia zaw kha ding hi cih na gen ahi ve. Amau kumpi nasem hi ven, tua zu a dawn uh leh kituak lel, kilawm lel lo ding a cih bang om peuhmah lo ahi ve. Hih tengah Lai Siangtho in ah mipil misiam Pasian nasem i hi zongin, mataw, sipuai tama i hi zongin ah, kumpi nasem milian i hi zongin, i sabuaite tung khawngah, i thu kikupnate tung khawngah Pasian kammal mah a kilui ding na deih zaw hi mawk ahi ve. Halleluiah. Zu khawng peuh, khamtheih zattheih a tuamtuam peuh, hih biakinn ah pulpit tungah a ding teng bekin pelh ding na ci loin, hua a thupi mahmah mipite a dingin nasemte na zong tua pen sukha lo ding hi ci e. Bang hang hiam cih leh a mite uh makaih khial ding hi. Mataw, a mite uh lampialpih kha ding hi. A man loin a thu hei kha ding uh hi. Thu khen kha ding uh hi. Tua ahih manin ute naute, hih tengah kumpipa a nu in a thuhilhna ah kumpipa ahih hangin, eite zong Jesu Khrist hangin ah kumpi zate a ngahte hi hang e. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Tuate ciang mi mawkmawk lote, Pasian tate, hih tengah kumpipa a cih a gengen pen ei teng hi mawk hi ve, Jesu Khrist hanga. Tuate ciangah tua bang Pasian tate a manpha eite, Jesu Khrist sisan tawh a kileisate peuhmah pen zu khawng za khawngah, tua khawng tawh i nuntakna i hun i beisak ding, tua khamtheihte khawng tawh kihehnem a, ahih kei leh nuamsa lel a i om ding pen i Topa deihna hi ngiat lo mawk ahi ve. Amen. Topa in mipil in hong lapsang tak ciangin, Topa in ah mihau in ah, neih le lam nei in ah hong lapsang tak ciangin ah, hih leitung khamtheih, nektheih, dawntheihte tawh i Pasian in ah na nuntak hun na zat ding pen hong deihsak lo a, thu hong hilhna hi cih pen tuni-in ah a nihna kiphawksak nuam hi hang. Gualnopna, mataw, numei tawh cih a gen tak ciang a tamzaw in ah bang na gen nuam den hiam cih leh Lai Siangtho in paktatna na gen nuam mahmah ahi ve. Numei tawh, numei hoih lote tawh cih khawng a na gen simin ah paktatna, thangtatna, ut banga, hong uk om lo banga, mataw, hong nei om lo banga, ut banga gamtatna a na gen nopna hi hamtang den hi. Tua ahih manin ah hih tengah na thatang na hatnate, paktatna na ut bangin na nuntakna zang kha kei in maw. Nang i hatna, na pilna siamna tua banga na zat ding pen pammaih lua. En bel nuamsa ding, i thahat lai, i pil lai, i neih lai, i siam lai in ah, luatluat latlat i ut bangin i nungta kei. Ei, tua ding pen Topa in hong deih lo hi ei. Ama deihna sungah a suakta dingah Topa in hong deih lo a, leitungah a mawk bei ding na thatang, na khan lai na hunte, na nuntak hun na zat ding pen i Topa in hong deih lo ahih lam pen tuni-in ah a thakin phawk ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah na thatangte numei tungah beisak kei in. Na sum khempeuhte zong tuate tung mah beisak kei in. Khamtheih zute dawn kei in, ne kei in, mataw, hong hilh na hi hi. Tua ahih manin ah hih tengah a neu 7na en suk kik lecin, sorry, 8na panin en suk vat leng in ah bang om hiam cih leh, thu a gen thei lo mite a dingin thu gensak inla, A huh ding a om lo mite panpih in. Amau adingin thu gen in, thu a tangin khen inla, a zawng a cimawh mite amau ading a kilawm hamphatna ngahsak in ci. I nuntakna pen a thangtat i ut banga nuntak ding khawng Topa nong deih lo. Khamtheih i cih a tuamtuam, tuhun a khamtheih tam peuhmah hi guai, zu bek hi kei hi. Facebook khawng zong kikham thei hi, kisuai mahmah thei hi aina. A neu a lian kaisuk kaito tawh i hun bei kei mawk kai ve. Thu ngai le hang nai khat pen sawt maw sawt lo? Sawt hi. Nai khat hong khen le bang bel ka laisai i taw khawng ei mahmah zong a na ke a so ke pian ei ve. Ahi hang phone i khoih takteh, comment khawng i sim takteh, man khawng i et takteh, nai khat a sawt hi a. Nai tua zah sat ta maw kici mawk ai ve. I theih loh kala hun na bei ziau mata. Hinah a tua sung pana thumanpha a sawt kingaituan zo kei a tuamtuam mah. Sermon ahih leh zong minute 1 cing lo ding ci khang a kipan Facebook ah nopsakna a tuamtuam kizang. Tuate zong i kham theih khat mah na hi mawk ai ve. Topan phawksak ngiat ta hen. Tua mun pana suakta lo, tua mun pan paikhia zo lo. Thungen ding i phone khoihna nong manghilhsak maw? Lai Siangtho sim ding i phone khoihna nong kipelhsak cih khawng a kipan ahih leh bel tua khawng mahmah zong pen ei a dinga kham theih zu maw, muhit i cih kham theih zu mah tawh a kibang na hi hi. Tua hi manah tuhunah a zu i dawn bek hi lo inah i phone zat, i online zatte mahmah zong tawh i hunte i beisak loh ding pen i Topa deihna hi ei. Tun bangci Facebook bangah sum ngah hong paw kei tak cianga a thupi tawh thupi lo tawh online a post mawk i ve. Aina highlight hi den ke. Highlight a suahna ka le la ei hang suak lo phamawh. Hih bang hi peuhmah ding hiam ci en leng kisai vet lo e. Hong suak hi pong mawk. Inah la girlfriend ih tak cianga kibolok ding ci leng la lemsam lo. Aina a hih sum ngah theih hong paw khit a kipan i vekpi a hanciam ciat i ve. I hanciam le zong miten phattuamna a ngah theih ding nam a hanciam din Topan thupha pia ta hen. Ni khat a pong thum teitei cih bang, pong khat teitei cih bang bek hanciam lo ding i ve. Aina inah aw hih hanciam ka hih le zong mi khat deuh inah hih a muh tak ciangin phattuamna na ngah lawh ding hi cih khawng zong hong hanciam ta un ci hong hanthawn nuam ing ei. Tua din Topan thupha pia ta hen. Zang kei ni cih lam inah kigen le hang inla lawhcing het kei nin maw, i zatna ah zang siam ding hi hang maw cih pen tua zong kigen nuam hi hang. Zu kham theih i cihte dawnte bek hi lo inah i khut sunga i tawite mahmah zong ahih lam tu inah kiphawk ding hi hang ci inah gen nuam hang. Tua hi inah a giatna pan inah a genna bangci hiam cih leh thu a gen thei lo, pau ding nangawn a thei lo mataw, a kicing lo mite ading nang thu gensak in, huh in ci ahi ve. Panpih in. Nang kumpi na hih manin, nang milian ulian na hih maninah uliante bek, mi thupite bek, sum le pai a neite bek bangci lawmbawl ding, huh ding, panpih ding ci het lo inah mizawngte huh in ci ahi ve. Halleluiah. Mi neute, mi nengniamte, a cimawh mite, a zawng a cimawh mite a dinginah nang pen a kilawm hamphatna a ngahsak ding na hi ci-a thuhilhna na pia ahi ve. Tua ahih man ute naute, Topa inah munsanna hong lamto a, pilna siamna nei inah ahih kei leh sum le pai nei le lam Topa in hong piak leh maw, nang sanginah a nei lo zaw mite, nang sangin a hat zaw lo mite, nang sangin a kicing zaw lo mite pen na huh na panpih ding pen i Topa deihna ahi ve. Mi sanginah Topa nang hong lapsang zawkna pen nang sangah a niam zawte in hamphatna a ngah nading. Amen. Halleluiah. No, lawmlawm koici dan i deihsakna tawh i hilh om mah inteh, i neu muh nading na hi lo hi ei. Halleluiah. Amen. Tua banginah a zawng a cimawh a genthei, pau ding nangawn a thei lo ci zen ahi ve. Maw, a kicing het lo, a gina lo mite pen nang Topa nong lamsang ahih leh tua bang mite pen a kilaptoh nadinga, tua bang mite pen a sangtun theih nadinga Topa na khut na khe na ban na nuntakna hong zang nuam hi cih pen kiphawk ding hi hang ei. Tua ahih manin i nuntakna pen Topa in ei a ding bekin a nungta ding hong deih lo a, ama a ding midangte a dingin a nungta dingin Topa in hong deih hi cih pen hih a neu 1na panin ah 8na sungah i phawk dingin ah kideihsak hi hang. Khai le 10na panin ah sumkhawm leuleu ni leh. 10na panin 19 ciang. A thulu panin khat, nih, thum. Zi hoih pahtawina. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a innsung uh ah an nek kitasam ngei lo uh hi. A pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tungin zing thoma an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Amah in leitang hoih penpen zonga a thalawhsa sum tawh lenggui lo ding a lei hi. A niksing tenin a puan banzial a thalawp takin na a sem hi. Amah in a nasepnate a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khaukhekin a puan ding gantawm hi. Amen. I patna limlim tenah zi hoih pen bang sangin manpha zaw cia le guai, suang manpha sangin nak manpha hi ven. Maw taw, zi hoih pen suang manpha sanginah, muko suang manpha sanginah, i zezen ahi ve. Manpha zaw. Tua i tak cianga hih a manpha penpen, a manpha mahmah zi hoih i cih, suang manpha sanginah manpha zaw hi i cih zi hoih pen kua bekin pia thei cia le Lai Siangtho in Pasian bekin pia thei ci. Kuamah dangah leitung mite na zong kua le kua khat le khat zong kipia thei lo. Deihsak tawmna tawh ho zong kici thei lo. Nang a dingin a hoih pen zi pasal i cih pen Topa bekin a hong pia thei ahih maninah Topa tungah a ngen ngiat din Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Ahi zongin ci citciat maw taw. Ahi zongin tua tengah bel laivuanna tampi kei mawk ding hi ve. Ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi ci citciat ei guai. A haksa mahmah pen bang, zi hoih ngah ding haksa hi. Ei teng lakah bang bangzah zi hoih tengin khut lam sin ua. Kimuang ngam lel lo maw no? Khrist a dingin eite zong mo hi a ngei maw, Khazih a dingin a. Tua in zong na ngaihsun kawmkawm vo. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. Zi hoih ngah ding haksa mahmah ci ahih manin tangvalten, nungakten pasal hoih ngah ding khong, tun takte maw, thatang khong hoih veva napin nasem nuam lo khong om se hi ve. Thatang bek zong en lo ding. Kua en ding, Topa en ding, Topa tungah kiko thu ngen ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua hileh nang a dingah a kituak, a kikaih cet pian len Topa inah hong ngahsak ding hi mawk hi. Tua ahih maninah Topa tungah a ngah hak mahmah zi hoih pasal hoih i cihte khong pen Pasian tungah ngen tangtang ni. I neih mahmah in ngen tangtang ding hi hang cih tua pen khatna kiphawksak nuam hang. A pasal in muang hi ci ngiat hi. Maw, zi hoih i cih pen amah i a formula, a tungah a na khat teng en ding hi lianginah a pasal muanna, maw, a kibawlna, a hoihna teng i et tak cianginah bang teng pai ta, a pasal muanna ngah hi mawk ahi ve. Amen. Na pasal in hong muang hia guai? Muang lua kisa buaihuai liang ci ve ua. Muang lua kisa hong vak sansan ci. Pasal vak hat pawlkhat zong numeite sang khauh zaw hi maw? Vak vang lak leu ina om man lo deuh inah, sikha banga mang vatvat a cih dan inah. A pasal muanna a ngah, tua bangte bel na pasal in hong muang mahmah i takte a lungdam huai mahmah. Topa na phatphat o na phunphun kenla. Mate, denga hong vak sansan i cihte hi ei. A inn sungah an nek kitasam lo hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo ci ei. Guai. Topa in hopih ta hen. Thusia tun ngei lo hi mawk ahi ve. En ni tun hi a guai. Message pana zingsang a khatvei khak, sun a khatvei khak, nitak a khatvei khak cih bang om lo dinga ken hong lamen ngiat. Hih sunga amte pen, Pasian a phatphatte pen thusia khong a tuntun ding hong lamen lo ka ve. Bang hang hiam cihleh i lungkhamna i haksatna pen Pasian kiangah tun i tak cianga. Halleluiah. Ei, a tuntun i om le zong biakinn hong pai o. Thu ngen inla Topa na phatphat lecin na pasal tungah nang thusia tun man lo ding. Tua hileh nang bangci zi hoih hi mawk na hi ve. Amen. Tuate ciangah tua laitan nei pilna siamna sum le pai hau kei cih zong hi ma khin, hi masa peuhmah lo. Na pasal muanna na ngah nadingin thusia na tun loh ding khawng na ut le maw? Inah Topa mai na zonzon lecin thusia tampi om taphial mah le tun lo ding, Pasian kiangah tun khin ding na hi ve. Tuate ciah Pasian kiang na thu teng tun lecin na innkuanpihte kiangah na tun ma a, a veka Topa inah tawldamna hong pia lel ding e. Tua ahih maninah hih tengah a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. A tuntun i om le zong tunin a kikhel ngiat din Topa in thupha hong pia ta hen. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl. A nuai-ah simsuk le hanginah samul khau zonginah thanuam takin na sem hi. Maw, nasepna vive. Amah in sumbukte vanpua tembaw banginah gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tungin zingtho, an nek ding teng limtakin bawl, a nasem numeite sep ding teng vaihawmsak ci ngiat hi. Nu hong sai lah a nei teng kua teng hia le? Tua sem vo, tua hih vo, tua, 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 tua cia. Tuate pen a tavuan a zo lua hi zen e ve, Lai Siangtho en leucin. Bangci, a nasem numeite vai ding teng vaihawmsak ci. Amah pen innkuan sawm man i yapi hi maw kai ve. Papite pen a president hi na. A boss suak lo dia maw. Hi na, company bang hi leh. Numeite pen bangci a man i ya. Man i ya in a thu teng pen a vaihawm loh phamawh. Hih tengah nasem numeite vai ding teng vaihawmsak hi. Innkuan nupite in vai hong saisai leh amau sep ding tavuan a zo lua. Hi zen ahi ve. Topa nu khempeuh thupha hong pia ta hen. A kisaisaite mah innsung khawng siangtho zaw deuh mata. I nikte in puansilh khawng zong siangtho zaw deuh cih khawng a kipan. Kipolhteh lo zaw deuh cih khawng zong na om veve sam ahi ve. Pawlkhatte in ka nu nong saisai i cih sam hanga maw. Hi na, tua ahih maninah hih tengah a nasem numeite vai ding teng a vaihawmsak hi ci. Amah inah leitang hoih penpen zonga a thalawhsa sum tawh lenggui lo ding a lei hi. A niksingte in a puanban ziala thalawp takin na a sem hi. Thalawp takin na a sem. Pawlkhat inn panin a kuankhia nasem om ding, Malaysia bang ahih leh. A pualam a na i sep kei leh zong inn a diakinah tate tawh a omkhawmte bang zingsang thawh a kipan, thawhma a kipan ci lai ni ei. Nitak dong, lup dong huna nasep a bei thei lo pen kua tia leh nupite hi mawk ahi ve. Tua nasep teng pen maw Lai Siangtho in zi hoih hong ci zen hi ei. Halleluiah. Amen. Pakhaite bang na kinohset lian hi mawk ahi ve. Seppih lo hi kha ngel ding ahi ve. Zi hoih hi teh na kici va. Nupa tukhawm nam le nang bel zi hoih ve ci nawn na kici sin va khat ding. Kei bekbek, kei bekbek na cih leh maw, na tavuan a zo lua hi zen na hi ve. A thupi lua. Lai Siangtho in tua bangte pen bangci, zi hoih hi ci maw kei guai. Tua ahih maninah hih tengah a inn sungah nasem a niksinte in mah puanban zial a pasal a la hi ci hi lo maw. Thalawp takin nasem hi. Sia Thawn inah neu lingleng a yang bang ci ta, ben khan mahmah ci sai maw. A nuai simsuk ni. Amah in a nasepte a manphatna thei a, na inn sung nasepte in a manphat lam na thei a guai. Nang om kei lecin innkuanpihte nak buai lua hi zia. Aina, ta nih le thum bang a neite, ni khat a pasalte kinusia lian leh a zite uh om kei lian leh bang huan ding, naupangte bang cih ding cih tawh papite pen, innsung papite a buai hi lian ahi ve. Tua leh nute tavuan, tua a sep teng uh pen manpha maw manpha lo, nak manphat ahi ve. Tuate ciang na nasep a manphat lam tel lecin hih innkuan bup bangci dih a kilepat zawh nadingin hi zezen ahi ve maw. Hinah nisimin pongmaninah a pai zawh nadinginah hih innsung ka nasep teng pen manpha mahmah hi cih lam thei ding hi hang e. Halleluiah. Amen. Tua mah banginah papite na zong i zite i manphatna mah tawh a nuai-ah zong na omsukin 30na pan a phattak numei na ci ngiat hi ve tua bang mite pen. Halleluiah. I zite pen i pahtawi siam ding nakpitakin thupi maw. Hinah a innkuan buppi puanlum guan zo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. A innkuan buppi puanlum guan zo hi. Kiginkholhna mah tawh phalbi tun ma inah khuadam ding ahih manin, khuadam hun a tun ma inah bangci puanlum na guankhol zo. Inn lam bang ahih leh bang ci ei ta, phalbi tun ma in ah puankhawng kigan in ah, maw taw, puankhawng kikhek in ah cih khawng a kipan ahi zongin ah tampi a sah mahmah i pite i nute in ah hong gatsak. En la deih lo. En ziate deih, amau ate pen to mahmah ahi ve. Kikaikai leng zong a tatpak lo cih khang. Tua bang kiginkholhna a nei nute, lunghimawhna theihna a nei nute zong Pasian muan lohna ahi lo maw. Topa muanga innkuan a dingin ah kiginkholhna a nei nute pen zi hoih ahihna, ahih lam i phawk theih ding thupi mahmah hi. Na khat a nuai-ah simsuak pak, sim nawn kei mai ning maw, keimah nong gen suak ning ei. Ka hun nak kicin lo ding ka cih leh val ding dan hi pian in ah, ang yit suk mai ning ei. 27na panin ah hong la mai ning in maw. Amah in a innkuan sungah a kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A manlah den nute khatvei khutbetna pia dih ni ei guai. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin nang kana a hoih om kei, ci-in a phat hi. Tua dan phatna i za ngei hia, nute? Phatna na ngah ngei uh hia? I ngah ngei kei leh zong hanciam lai ni. En bel i pasalte mawhsak nuam pian nang phat lo he. I ngah nai kei leh zong hanciam lai. No bel thupi lo khin. Amau a tel nai lo ciang tel zawh dong ding a hanciam lai ding. Amen. A hanciam zo ding nute Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngaihbanna pen zuaupi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Tangvalte Topa'n hopih ta hen. Ahi zong Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Halleluiah. Kuate a phattak ci? Pasian a zahtak numei pen bangci a phattak hi ci ngiat ei. Papite in i theih loh kalin i puan khawng, i zite in a midang teng piaksak, Pasian nasemte khawng piaksak cih khawng a theih loh kala puan mang vat ahih leh, mataw, Sia Jem Pau pu ban na tuak zel dan ahi ve. Ka puan pen ka theih loh kala ua tenga khat in na silh ci e maw. Sia Nu in a na piaksak zel ahih tak cianga, tua banga Pasian zahtaka Topa deihna banga nungta a, a nungta nute zite cih pen bangci a phattak hi ci ngiat mak ve Lai Siangtho in. Amen. Tua ciah pasalte na zong maw, hih tengah a tate na zong phat hi cihna zong na om. A phattak hi cihna zong Lai Siangtho i sungah mu thei i hih manin i zite pen a phat siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang bel puan bekbek, na muksan za bekbek a ci lo dingin Topa in a pate zong thupha hong pia hen aw. Ei a ding mah na kizem lela sam uh hin mataw. Sia Man Niang in bel, civomte na kang lela nuh lo ding sikha bang ci ahi ve. Kipuahna a man hilh deihsak luai cia, sermon na gen in maw. Ei numei pawl i kizep takte i ci bang vom in a kang lela nuh sikha bang lian i ve cia. Kizep a siam kei le zong ei a ding hoih i sak pen ding mah deih hi sam ding i ven mataw. Tua man na phat un. A nasepna khempeuh hangin amah phat un. Halleluiah. Mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. A nasepna khempeuh pate in ah lawmlawm na nu uh zong cih lam hi lo in ah, i innkuanpih, i zite, i nute a phattawi, a pahtawi thei ding, a phat thei dingin ah tuni a kipanin maw, Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Sia Pum Nang a Sia Thawn gen pen bang tawm khat ka lungsim ah bang suak va dai ve. Aksa kizo uan kipia in ah lungdam ko lo ci a ziau ahih cianga, Sia, a inntek nun va delh ci. Lungdam lo maw le bang ci ci, lungkim lo te ci a va gen a le, nang heh ding sa maw ci ziau hi ci se. Tua dana pate in ah, hong ngai lo ding hong sa na hiam, a lungdam lo ding hong sa na hiam ci hi peuhmah lo in ah, lungdam a ko siam dingin tuni a kipanin pate zong Topa'n thupha hong pia ta hen. I zite, i nute mataw, in ah, a sepna uh, hong sailahna teng khempeuh uh, i bil a am teng khempeuh zong lungdam na koh ding. Amau Topa in ah tavuan a piak pen a zo mahmah uh hi cih tua teng tawpna khupna in ah kigen nuam hang. Tu in ah eite i Pa Pasian ahi, i Topa a nungta Pasian i vekpi in i phat ziahziah ding hun dingin i vekpi in dingto in ah Topa pahtawi khawm ziahziah ni ei guai. Amen. Tha ngah hang ei. Zi hoih ci-in ah i lawmpate nong phat nai kei leh zong. I Topa phatphat ding hi hang, amen. Topa phatphat le hang Topa in tuate khempeuh hong ngahsak ding hi. I Lai Siangtho sungah ka thangah mahmahna ah, 17na ah, a nising tenin a puanban zial a, thalawp takin na a sem hi, ci ngiat in ah tua pen thangah pha diakin, thalawp takin ci ahih manin ah, tuni-in ah i itnate, i maban, i sep dingte khempeuh, biakinn sung tung khin i hih takte tua khempeuh nusia masa hi in ah, thalawp takin ah i Topa pahtawi ding hang, amen. Eite nuntakna sungah hong hoihsak ding, zi hoih ci-in ah pahtawina i ngah theih nadingin ah, thalawp takin ah eite thahatna, eite hoihna hong pia ding i Topa liansakin i Topa pahtawi ngiat ding hi hang. Tua sung teng pen ka lungsim sungah bang thu ngaihsutna Topa in bang tawh hong hopihpih hiam cih leh, khatvei taktak ciangah kei mahmah zong thadah thei e maw. Topa phat ding na tuang phat veve i thadah. Ei ki-et ciangah i kicin lohna teng bekbek kingualsuk daudau ahih ciangah thanem thei, thahat lo thei. Ahi zongin ah Topa a thahat hi teh hong ci den i Topa hi. Amen. I cin lohna, i siam lohna, i hoih lohna khempeuh Topa phatna sungah thalawp takin i Topa pahtawi khawmin i Topa liansakin awk khawm masa ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A lian pen Pasian, pahtawi ding a kilawm pen Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min lianpen ta hen. Halleluiah. Nisimin phat ding kilawm, hun simin phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu hi. Mun khempeuh ah, khempeuh ah phat ding kilawm, mi khempeuh in phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu hi. Husang thei khempeuh phat dingin, a ging thei khempeuh tawh phat dingin kilawm hi Topa. Kilawm. A min phat ding lam in, a min phat ding ciang in, a min phat ding ong in. Jesu na min lian e. A min phat ding lam in, a min phat ding ciang in. Amen. A min phat ding ong in. Jesu min phat lian pen. Hey, halleluiah. Jesu na min lian pen hi. Oh, halleluiah. Nisim hi phat ding kilawm, hun sim hi phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu hi. Mun khempeuh ah phat ding kilawm. Halleluiah. Khempeuh ah phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu hi. Husang thei khempeuh phat dingin, a ging thei khempeuh tawh phat kilawm pen. thupha kilang hi. Amen, pha ding ciang hi. Amen, pha ding ong hi. Jesu min mah lian pen hi. Halleluiah. Jesu na min lian pen hi Topa. Na min lian hi Topa. Oh, amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. A nungta Pasian pahtawi khawm ziahziah. Halleluiah. Mite mah bekin a om pa, na khempeuhte pianna bulpi, na mu lo na mu noppi, na hum lo na mu noppi. Nisimin ka tuah thu khempeuh, na theih lo ka lak piang om kei. A pianna khempeuh sung pan, na vangliatna kei hong musak. Topa hong dong tua hi. Hukpite kam sung pan ka hong kia hi. Ka mai a suangpi pan, ka hong lim tui dong pia, ka khate hong na mai a dong lui hi. A nungta Pasian. Halleluiah. A nungta Pasian. Thungetna bekin a om pa, na khempeuhte pianna bulpi, na mu lo na mu noppi. Amen. Na um lo na mu noppi. Nisimin ka tuah thu khempeuh, na theih lo ka lak piang om kei. A pianna khempeuh sung pan, na vangliatna kei hong musak. Ei phampi sung panin, Topa hong dong tua hi. Hukpite kam sung pan ka hong kia hi. Ka mai a suangpi pan, ka lawh ding tui dong pia, ka galte hong na mai a dong lui hi. Ei phampi sung pan, ei phampi sung panin, Topa hong dong tua hi. Hukpite kam sung pan, halleluiah. Ka mai a suangpi pan, ka lawh ding tui dong pia, ka galte hong na mai a dong lui hi. A nungta Pasian. A nungta Pasian. Oh, halleluiah. Lucifer na kun, i mu cin a phongpa, mu keute na kun, thupia in a hingsa, nang a ding zekai, a hun lap lo om, a lamdang Pasian, na nungta tawntung hi. Lucifer na kun, i mu cin a phongpa, mu keute na kun, thupia in a hingsa, nang a ding zekai, a hun lap lo om, a lamdang Pasian, na nungta tawntung hi. Lucifer na kun, i mu cin a phongpa, mu keute na kun, thupia in a hingsa, nang a ding zekai, a hun lap lo om, a lamdang Pasian, na nungta tawntung hi. Lucifer na kun, hey, hey. Lucifer na kun, i mu cin a phongpa, mu keute na kun, thupia in a hingsa, nang a ding zekai, hey, hey. Nang a ding zekai, hey, lo Topa hi. Na nungta tawntung hi. Lucifer na kun. Tuni-in ute naute, i lungtang khempeuh tawh i biakpiakna Topa namtui sa lua hi. I hihna khempeuh sungkhia i Topa maipha i zonna in i khangtawna ding thupha ahi. Oh, halleluiah, ute naute. Haksa na sa lua kha hiam? Lampi bing kisa lua in a na om kha hiam? Tuni-in Topa nang a dingin kei a dingin zekai nai lo hi. I Topa na khempeuhte sem thei khin hi. Halleluiah. Upna tawh amah i zot simsim in a na upna hong simmawh sam ngei lo a, hong huh hong panpih den i Topa hi. Halleluiah. Oh, Jesu na liamma kei hudamna hi Topa. Jesu na man ka damna hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Thuak tangtang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamma. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Thuak tangtang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamma. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Thuak tangtang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu. Jesu liamma upna tak tawh pulak khawm ziahziah lai ni. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Kei thuak tangtang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Thuak tangtang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu. Damna Mangpa Jesu. Nong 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 ngan hong ko zo kei. Na khe phung kong suah ding. Na puan mongte pen long le ka dam ding ka um hi. Damsang sawm lo a nei lo. Jesu nang kong zuan hi. Jesu liamma. Jesu liamma ka damna hi. Halleluiah. Eite kisam theihna tua Jesu bek hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Na khempeuh hong semsak hi Topa. Thuak tangtang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Na sep theihna bei ngei lo, kiam ngei lo kidek hi. Zani tuni a tawh na phawk pah, na khempeuh nang thu hi mai Topa. A pumpi teng damna Mangpa Jesu nang na hi. Jesu amah ka damna hi. Jesu zaw nang ka hauhna hi. I kithuak tak, kithuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Nasep theihna bei ei lo, kiang ngei lo kipia hi. Zani tuni a tawntung kikhel lo na vangliatna. Misi nangawn a phawk pah, na khempeuh nang thu hi. A um mi khempeuh damna Mangpa Jesu. Jesu amah ka damna hi. Jesu zaw nang ka hauhna hi. Kithuak tak, kithuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu amah ka damna hi. Jesu zaw nang ka hauhna hi. Kithuak tak, kithuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu. Jesu amah. Jesu amah ka damna hi. Jesu zaw nang ka hauhna hi. Kithuak tak, kithuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. I Topa tungah khatvei lungdamna ko khawm siasia ni. Na khempeuh nang thu hi ei Topa. Na khempeuh nang thu hi mai Topa. Nang phalna om lo in ka nuntakna sungah bangmah piang kei ei Topa. Damna Mangpa zong Jesu nang hi ei Topa. Ka cinna khempeuh Jesu nang hi ei Topa. Halleluiah. Na khempeuh nang thu hi ei Topa. Na khempeuh nang thu hi ei Topa. Na khempeuh nang khut sungah bek Topa. Jesu zawnna ka hauhna hi. Kei thuak ding, kei thuak ding, khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamma. Jesu liamma ka damna hi. Amen. Ka kha damna Topa nang na hi. Jesu ka lungsim damna Topa nangmah na hi. Ka taksa damna Jesu nangmah na hi. Ka maban uh a damna Jesu nang na hi. Na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu. Jesu liamma. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawhna ka hauna. Jesu zawhna ka hauna hi. Thuak tang ding thuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu. Jesu liamma ka damna hi. Amen. Halleluiah. Jesu zawhna ka hauna hi. Thuak tang ding thuak in, na khempeuh nong sem zo. Na khempeuh hong sem khin zo hi Topa. Ka damna Mangpa Jesu. Halleluiah. Amen. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawhna ka hauna hi. Thuak tang ding thuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu. Halleluiah. Tua Jesu tawh halleluiah kong khawm ni. I damna hi, suahtakna hi, halleluiah. I man neihna hi, i hauna hi, halleluiah. I kisam theihna Jesu hi. Amen. Halleluiah. Damna nong pia khin ta hi, nopsakna nong pia khin ta hi. Ka damna na hi, ka nopna na hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, ra pa pa ra pa se, ria ra pa se. Amen. Nang kong pia uh hi, Jesu. Halleluiah. Nang kong pia uh hi, Jesu. Amen, amen. Halleluiah. Amen. Na zawngkhalna ka hauna uh hi. Amen. Halleluiah. Jesu ah ka damna hi. Jesu zawhna ka hauna hi. Pulak khawm ni. Kei thuak tang ding thuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu. I khut siangthote lamton khat vei uankhan khawm lai ni. Jesu liamma ka damna hi. Ka damna uh hi, ka suahtakna hi. Jesu zawhna ka hauna hi. Kei thuak ding tawh nong thuak. Kei thuak tang ding thuak in, na khempeuh nong sem zo. Halleluiah, amen. Ka damna Mangpa Jesu hi. Amen. Topa, nang ka bangkim uh na hi. Amen. Ka damna uh na hi, ka hauhna uh na hi. Amen. Bangkimah ka bangkim uh Jesu, nang kong liansak uh hi. Amen. Kote laizang nang semin hong khoih in hong lawngin hong hopih Kha Siangtho Pasian. Pahtawina, ukzawhna, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. Na tapa neihsun kote adingin ko thuak ding teng hong thuaksak in, ko sep tang ding teng hong sepsak in. Oh, amen. Ko thukhen tang dingin thukhenna thuak dingin singlamteh tawh a si dingin. Amen. Hong piakhia Pa na itna tuni zingsang a thakin ka phawk uh hi. Oh, amen. Na tungah lungdamna kong ko hi. Hallelujah. Amen. Jesu aw, kote adingin ka mawhna khempeuhte uh pua in singlamteh tungah hong kilhcipsak in, hong phiatkhiatsak in. Amen. Oh, ka muh khempeuh uh hong lakkhiatsak Jesu na tungah lungdamna kong ko. Amen. Nangmah tungah phatna, pahtawina, biakpiakna kong pia uh hi. Amen. Kote leltak hong khoih hong lawngin, ka mitte hong hongin, ka pilte hong hongin, ka lungtangte hong hongin. Amen. Tua itna sungah hong tunpih hong paipih Kha Siangtho, leitung pilna siamna i kan tel zawh loh tua itna sungah kote hong tunpih Kha Siangtho. Amen. Amen. Nang bang lamlak, nang bang huhpa kong neih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Kote lakah nong sep bangin hong sem paisuak lai ta in. Amen. Hong khoihkhoih lai ta in. Amen. Hong lawnglawng lai ta in. Amen. Hong hopihpih lai ta in. Amen. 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 Tua Kha Siangtho in na nuntakna na hoih sep hong pan khin ta. Amen. Na sungah amah na hoih hong pan khin ta hi. Amen. Thanem kisa ken, a tawp dong kong zawhpih ding tua ci. Amen. A tawp dong kong zawhpih ding hong ci hi. Amen. Hong semsem lai ding Kha Siangtho na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Hong lawnglawng lai ding Kha Siangtho na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Hong hopihpih lai ding Kha Siangtho na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. A thanemte thakhat hong thahatna hong pia ding Kha Siangtho. Amen. Oh, a pukte hong phong ding Kha Siangtho. Amen. Lamet bei mite tungah lamdang thulak Pasian itna hong kipulak ding Kha Siangtho. Amen. Tunin kote laizangah nong sepna na lianpi hong sem Kha Siangtho na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi tawntung ta hen. Amen. Ka Topa Jesu min suangin nong zawhpih nong ompihnate hangin lungdam ko in, ka zak ding uh na kammalte muakin kote laizangah nong sep lai nading na, aw Topa Pasian, na zat ding na mite muakin Jesu min suang na khut guang muan aw sa kong ki-ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Tissue om ei, a deih piang pai vo ia. A nung lamah tutna themcik khat lem pak ni maw? Tutna ngah lo om lo ding. Tutna ngah lo om lo ding. Na kiangah tutna hong leh khut na lam lecin, usher-te na hong puak ding hi maw? Khut na lam lai vo, khut na lam lai vo. A awnna munmunah usher-te in tua khut hong lapsakte kiangah maw? Tutna na pia vo. A mai lamah zong hong lai, hih lamah zong hong lai. I vekpi in tutna ngah lo om lo ding. Khut na lam lai vo, pawlkhat ding lai ei. Naumuang kiang zong om ei maw hih lamah? Khangnote tutna lamah. A nungah, a nung lamte hepi. A maigual na deih uh leng pai phei vo guai. A maigual lamah maw? Hih vei lamah zong hong lai ei. Inn tung lamate zong a lem dingin ah lamen hang. Inn tung lamah zong tutna ngah lo zenzen i om leh usher-te kiang na gen un. A nuai-ah tutna tampi om lai maw? I ngah kim ta hia leh? Ngah kim dekdek ta. Na kiangate na hoka lo leh nuam taktak ei mate. I Topa sung mah a nuam pen mah na hi mai ve. Na kici vo guai. I Topa sung mah na nuam mawk ei, na kici vo. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Kal khat sunga phia khempeuh, pressure khempeuh, i sepna, i bawlna, sungtumna, pusuahna ah maipha ngah i kisak kei phial le zong, boss te i hap bakbakna khong i ngah phial le zong, tuni-in i Topa mai-ah maipha ngahte hi hang. Halleluiah. I vekpi khutte lamto zihziah ding, Shalom kici lai ni. Khatvei nasia takin ah khutte lamto zihziah, daihna nopna i Pa kiang panin muak khawm lai ni. Khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in Shalom. A ngaih mahmah in Shalom. I Pa kiang pan daihna nopna suahtakna nang le na innkuan sung tung ngiat ta hen. Amen. Pa nei lote Pa, meigong tagahte Pa a bia hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah lungleng khuangai khawng i om khak zenzen leh, lamet bei khawng i om khak zenzen leh, i Topa daihna nopna in a thakin hong tuam ngiat ta hen. I Topa hoih ahih manin ah tuni Sia Thang ta kua le a langin khangnote pawlkhat tawh Adonai ZCF te khangno special hun ah amah hun zang dingin va pai. Topa in a lamdangin hong zatsak ngiat ta hen. Numang zong Grace pawlpi ah mate, tuni zingsangin a Topa in hong zatsak in a hunpi ah Topa Pasian in a tanu a lamdangin hong zatsak ngiat ta hen. I pawlpi Topa in hong ompih, hong tonpihna kilatkhiatna. Halleluiah. I phatna i biakpiaknate sungah Topa in hih teng phawksak in ah, nungkum huam le tukum huam sungin ah Kalang ZCF ah Sia Tha Tuang le a innkuanpihte Topa in Kalang ZCF ah pawlpi a ding hong puak in ah, Topa in Sia Tha Tuangte innkuan a lamdangin ah pawlpi a dingin ah Khazih a ding hong zatsak ngiat ta hen. Sia Liante nupa, Rawang Zomi innkuan ah Topa in hong puaksak leuleu in ah, Topa Pasian, Pasian mite na ding a lamdangin a ompihna Rawang sungah na kilangsak ngiat ta hen. I lawmpa kum khat cing ding hi ta, nungkum a i Zomi League i bawlung makaipa, Pa Eden Khaipi le a innkuanpihte, GCCI, GFCCI, FGCCI mate, FGCCI, Full Gospel, FG, Christian, CC, Full Gospel Christian Church International. Na sia lua hi mawk ahi ve. International. Tua lai mun a Songai Lawng ah nungkum a i bawlung makai pen mate, Pa Eden Khaipite innkuan Topa in hong puaksak hi. Topa in a lamdangin hong zatsak semsem ta hen. Topa in a hun a sak tak ciangin ah Christian City Church C3 pawlpi pastor ding hong zong Topa in hong omsak lai ding ci hong mukholsak ve aw. Halleluiah. Khut bengin kipsak khawm ziahziah ni, muak khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. C3 cih pen Mangpau bek a kizang thei, kei le Kawlpau bek hi na mate. Tua mun a ding zong khangnote pawlkhat Topa in hong zang lai ding hi ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Sia Sian Thang, Australia pan hong pai leuleu ding amau. International Subang ah five star hotel zang a, tentan khat pen RM 1200 man hi mawk ahi ve. Maimai lo mate. Tua bangte tawh zong Topa in hong zat ding, Zomi Christian Assembly pawlpi lakah pawlkhat sathau hong nilh ding a, halleluiah, hong teelkhia ding a, i khangnote lakah i lummawh loh, i lamet loh penpen a ready te Topa in zang hi mawk hi, halleluiah. A ready te Topa in zang. Tua ahih manin ah hong ompihsa Topa in ah i mailamah a thupi zaw, a tangzai zaw, nang le na innkuan a dingin a hoih pen hong gelsak den hi, halleluiah. Tua Topa geelna sungah bangci bangin ah ei pai ding hiam cih leh phatna biakpiakna, Topa muangin aw dangte za lo zah khopin Topa hong gelsakna bekbek ngaihsun a i pai theih nadingin ah phatna sungah kidian tua tawh pai cita pai dingte hi hang, halleluiah. Tua dingin ah Topa in innkuan khempeuh, mimal khempeuh a thakin thupha hong pia ta hen. Bible study tha i ngah hia guai? Tha ngah lua ka hi ve. Zi hoih khempeuh khut lam sin vua. Lamto zia la. Lamto zia. Zia kici khempeuh khut lamto. Khut lam, khut lam, khut lam, khut lam. Inn tungate, an nuai-ate. Lam, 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 lam. Sangtakin lam ve vua, sangtakin. Mawk peuhmah. Zi hoih khempeuh khut bengna pia khawm ziahziah ni. Halleluiah. A dangte. Amen, amen, amen. Topa Pasian lamdang thupha hong piaksak ta hen. Phawk giugiau khong na neu hia? Na kiangah te gen la, hong phawk luang na kici pha le. Ka nau tum pen uh ka nei uh pen, Nempi ka nau neu na, am bangzah tawh ka innkuanpih Zozo tawh Sumpi tawh Sianlun tawh va pai inah, nai 9 khong sah tai a va ciah mai vong ci e. Lawmnu nau vei le pakhat veivei aman Cia, cia, cia lel vo, cia lel vo. Nong huh thei la om kei ing ci le cia. Ko zong lungdam taka cia. Lungdam taka cia, ken kuan uh a. Thungen. Zozo bang pen lawp loi cia. Pah sa nak dia. Ci cia maw. I tate khong hun la khawm vang lak leng lawp loi tak cianga. Ong kham zo lo e maw. Vak, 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 vak. Sia David cih i zite muang loi cianga. I ni om sunsun pen pa za nak dia. Za nak ziau ni. Za nak ni khuavak ciang za tua pai kik ziau dia. Ong siausiau e. Tua tua nuamsa na kikhawlkhawl ina. Za nak liang piang kei ven to. Na nu bang hun ciang suak ding ci thei lo tak cianga. Pai o i mu phot ni ci ta leng lawmte i mu nuam mahmah lo. Za nak suak vet dia ci ci mawk e maw. Hi na tawpna i mu ina. Zingsang lam nai 2 pawl a ka i mu tu leh. Ko ka phone ut phawk nawn ta lo. Ka lawmnu'n phone setset na hi. Phawk vet lo, zingsang nai 9 le a lang dong ko. Ka vekpi uh a ihmut cih taka ihmu. Ka lawmnu pen nau na nei. Topa'n cidam takin na suaksak. Siamahten damsa luai tak cianga. Ciah tau cina a pualam ah na hawlkhia lailai. Ko a pa ta tangin nau nei lam thei lo. I pawlpi sia tangin na thei khin. I makai tangin na thei khin. Pawlpi group ah na suak khin a innkuanpihte in thei nai lo. Zi pen kimuang luai mawk hi ve. Tua hi tak ciah tu zingsang Siamah San Vung pen zi hoih hi cih Sia David Bible study tungtawn phawk thak ka hih manin ko innkuan a dingin zi hoih khat nei ka hih man khut bengsak vo le. Halleluiah, halleluiah. Hong kimuang lua kisang kiphawk kei na kha su nai ken. Papi pawlkhat Sia David a gen pen kei zong kiphawk pian ka hi ve. I zi neih lam hong kiphawk lo thei mate. I khat peuhpeuh i lungsim lut luai tak cianga. Ina nasepna khua giak suang nom papi khong na neih le zong mate. A nasep kin lua meh kan kin luai tak cianga. Khasum a ngah ciang kua teng man zek ei ta. Zi le ta teng mah in zek e. Halleluiah. I pasalte a telsiam zo ding Topa'n thupha pia ta hen. A yang bel a mawk vakvak hoih le bel poi bek vem sin mate. Ina tuni Lai Siangtho i simna tungtawn zong nakpi takin tha ngah ing. Nupa pa tukhawm teng hehpih takin ding lai sin vua khat vei. Nasia takin khat vei. Pawlpi buppi a dingin upna tawh la ni. Halleluiah. Kisuang lo takin hong ding to, kisuang lo takin. Halleluiah, halleluiah. Inn tungah na om uh leh zong ding un maw. Kha kop bangzah om hiam cih sim phot ni maw. Kop khat, kop nih, kop thum, kop li, kop nga, kop guk, kop sagih, kop giat, kop kua, kop 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pasiamte zong 16, 17, 18, 19, 20, nih khat, nih nih. Ka sim khelkhia le 22, inn tua bangzah om tam thei khang in ah mate. Nasia takin nupa khempeuh i muakna in ah khutbengin pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Pasian itte hi. Pasian it innkuante hi. Halleluiah. Pasian mite aw, thupha ngah tawn sia, amau amah muak masa pen ding. A dangte na khutte uh zal vo le. Nupa khempeuh a ding khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah tawn. Khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah tawn. Khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Na tu kik vo le. Nakpi tak lungdam. Pawlpi ah nupa kop tampi tak om ding. Off day a ngah lo. Numei bek a kikhawm, pasal bek a kikhawm om ding. I vekpi in ah tua i kipiak thuphate innkuan nupa khempeuh a dingin Topa'n a lamdangin thupha suaksak ta hen. Nakpi tak lungdam. Khai le a khat vei kong kikhopna hi a ci om kha hi a guai. Pawlpi pan ah Jesu min tawh muak nuam ngiat hi hang. Na khutte uh kisuang lo tan na lamto sisia. A mai a khat mu ing ei, na lamto lai, a nung lam a khat mu ing ei. Na lamto lai, na lamto lai. A khat veina, a khat veina. Inn tungah om hi a leh na lam lai vo leh, na hong ding pak vo leh, hehpih takin hong ding pak vo leh. Na ding lai, na ding lai. Hong dingsak vo leh thupha kipaih nuam hi hang. Eite lak ah zangah Pasian kammal hong gen ding Siamah Cing Nu zong hong dingsak hen la maw taw. Khutbengin muak khawm ziahziah ni ei guai. Nasia takin ah. Na kido un la, Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Thum vei ci khawm lai ni ei, khutte zalin. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Na tu kik vo le, nakpi tak lungdam. Topa'n a mite thupha hong piaksak ta hen. Lai sung panin ah hong kikhawm zel pawlpi mite zong, a nai gamla om Pasian it Pasian mite zong, lai sung panin ah zong Kha Siangtho na sem thei manin, Kha Siangtho lawnna, Kha Siangtho khoihna, lai sung panin kikhawm khempeuhte zong Topa thakin hong piaksak ta hen. Khatvei guai lai sungate zong amau citak takin hong kikhawm den ahih manin, amaute thupha pai-in ah Shalom cih a ngaih mahmah in lai sung kikhawm khempeuhte ading khat, nih, thum. Shalom. Lai sung kikhawm khempeuhte zong Topa in ama kiang pana pai lungsim kha pumpi damna nopna hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam hang ei leh, khai leh, a ban a banin mate, khuai-a panin ah panto ni in ah, Sunday school-te pan mataw, ka laisai thupi thei lua, thumang mahmahte hong kahto ziahziah vo leh, tua sung mipite in khutbetna tawh mawk khawm ziahziah ni ei. Ai le naupangte lungsim khempeuh tawh thupha pia ni. Halleluiah, lungdam lua ung ei Topa. Naupangte i cin sunin zanin a kem Pasian, na tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Pa aw, na kammal a sim mah bangun Pasian a muangte tungah Topa na hoihnate a gen mah bangun, nang hong muang mite tungah na hoihna hih naupangte in a kama a pulak bek hi loin, a neu a kipanin a teek dong unah Topa nangmah hong muang na tanu na tapate hong hisak ta in. Pa Pasian, hih kammal banga kote zong nungta inah Topa nangmah phatna sungah nang kong biak khak, nang kong phat khak, na ta ka hih khak, na na ka sep khak uh lungdam ung ci-a phatna lasak mah bangun, nang hong pahtawi in Topa, nangma sungah a lungdamnate uh tawlnga loin hong phat den theih nadingun naupangte tungah thakin thupha hong piasak ta in. Tuni-a hih pulpit tungah hong ding teng bek hi loin, inn tungah khan sungah om khempeuh zong a vekpi un Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. A ci-uh damin a khan uh sau ta hen. Siatna pan hong kem inla, nangma deihna bangin a khanglian a khangcing, mipil misiam, miliante suakin na piak thuphate a hoih lamah a zangsiam naupangte hong hisak ta in. Nu le pa lungdamsakin, hong pia thupha hong pia Pasian, hong piangsak Pasian tungah lungdam a ko den naupangte hong hisak ta in. Hong hilh hong makaihsak siate siamahte tungah a thakin Jesu min tawh thupha om ta hen. Itna tawh Topa a pattah a makaih ahih mah bangun, amaute nasepnate Topa guaksuak loin, a tawp dongah a tawntunginah na Khazih le na gam adingin a mangthang naupangte, bangmah thei nai lo naupangte pattahna ah picing semsemin, it semsemin, vei semsemna hong guatsak ngiat ta in. Topa Pasian lungdam ung, ahi ciang naupangte nong kepsak mah bangin a piang nai lo nute gil sungah om naupangte zong ka phawk uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Nausuah gimna pan kipelhin cidamtakin naute mel ka muh nadingun thupha hong pia ta in. A dam lo a hong pai zo lo a om le zong Topa a omna munmun uah cidamna thupha hong piaksak ta in. Huih lak khanin, huih laka leng khanin nasepna, nat le sat theihna, khemna, zetnate a thuak loh nadingin thupha hong piaksak ta in. A pilsinnate vua zong thupha pia inla, thumangin siate it siamin, zahtak siamin, na deihna banga a nungta pilna a nei naupangte hong hisak ta in. A tawntungin a Topa nangmah hong phat bek hi loin, gupkhiatna, lungdamna, Jesu in Topa hi, Gumpa hi ci-a a san theih dongun Kha Siangtho in hong makaihsak lai ta in. Lungdamna ko in Jesu min tawh naupangte adingin thupha pia lungsim kikhatin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Zaknop takin ah Topa min phatna hong nei tanu tapate Topa in ah thupha hong piaksak in hong zasak semsem ta hen. Nili ni choir, church choir la kisin den ahih manin ah tua tengah zong a kihel zo ngiat dingin ah nungak tangval laite i lunglutna ka le nupi papi ahi zongin ah hong ki-welcome mahmah hi maw. Hi in ah hun a pia zo ngiat dingin ah Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen aw. Lungdam hi hang. Tua phatna la i zakna mah bangin i sapna khempeuh Topa sungah, Jesu sungah om a, halleluiah. Damna i kisam hiam, lungdamna i kisam hiam, lawpna i kisam hiam, mataw lawnna i kisam hiam, Topa sungah om hi. Topa in mimal khat kim i lunggulhna bangin ah i Pasian in ah hong pia ta hen. Khai le guai, thupha san hun ahih manin ah, a kaikhawm dingte mun hong laksak unla, tua sungin ah, thuzaksakna hong nei nuam ing in ah, deng ciangin ah a kicing lote siapa in ah aman hong behlapsak henla. September kha hong tung hi ziau ta, mataw October, November, December, nai mahmah maw kei guai. Hi in ah, Topa thupha tawh US leng ding khawng zong a ngaklah ten ngaklah kei vo, kum khat bei ding hi leuleu. A sawt lo a kum thum kum li bei ziau ding hi maw kei ve. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tun September kha hong tung ding hi ta, mataw. Tua ahih manin ah September kha in ah Topa maipha zon khopna, thunget khopna pen nipi kal ni nihna maw hi in ah, a den ni nih ni tawh zong kituak pah in ci in ah, tua ni in ah, thunget, pawlpi thunget khop, khathak thunget khop tua kipan ding hi hang ci, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni maw. Hi in ah ni thum sung tua thunget khopna om ding hi cih tua gen nuam hi hang. Hi in ah a thei nai lote a dingin ah zingsang 10 le lang in ah hun kipan in ah, nai 2 le lang, nai 3 cih bangin ah hun kiman khawm zel hi cih Topa maipha mah a zong khawm, Topa mai mah a zong khawm khawm zo dingin ah mimal khat kim Topa'n thupha hong pia henla. Inn ngaknute ahi zongin ah nasep nei lo, nungak tangval ahi zong, pate ahi zongin ah i omna peuhmah ah le biakinn ah hong pai in ah Topa maipha zong khawm ni cih zong tua a kigen nuam, a kizasak nuam hi hang. Topa in ah a maipha zong zo ngiat dingin eite thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah upate tawmkhat na ding lai unla. Kum khat in ah khatvei i neih ahi, youth camp, youth program pen mai kha ah tua khathak zing ciang mataw, khathak sung hong hi ta ahih manin ah tua, min pia nai lo peuhmah in ah, khangno makaite tungah ahi zongin ah, sia siamahte tungah ahi zongin ah, tua camp a pai nuam peuhmah in ah min na pia un cih tua gen nuam hi hang. Hi in ah, a ni ding pen a date 15, 16, 17, Monday to Wednesday ciang hi ding maw. Hi in ah ni khat ni panin ah, nipi kal khat ni panin ah thumna ciang hi dingin ah, a date 15, 16, 17, youth camp tua kinei ding hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah i mun ding pen, Bangkee Wonderland maw, Bangkee Wonderland zang ding hi hang cih maw, nit nu, hun khat lai-a, hua tengah zan a i tutkhopna pen maw. Tua hi in ah, tukum villa zong amau a tuamtuam na bawl thak ung ci in ah mataw. Hi in ah tua khawng zong, nuamtakin ah hih munah va zang khawm kik thei ding hi hang cih tua gen nuam hang. A nuan ding khawng, lemci uh ahih manin ah, a zenzen in ah nute ahi zong pate ahi zongin ah a nuan ding khangnote nong zot zenzen le a lawp mahmahte ki-welcome mahmah hi cih zong maw, Jesu min tawh a kipulak khol hi hang ei. Hi in ah hih munah Topa mai zong ding i hun ngah sunsun, i hun neih sunsunte Topa thusinna a thu mah zaza ding, halleluiah. Hong itna thu mah zaza ding ngaingai nuam i hih manin ah, tua tengah, sia halleluiah sum i siapa tawh, hun nei khawm ding i hih manin ah tua, a hun lapin ah min na pia un. I booking-na ah mi bangzah pha ding no, val ding maw, ahih kei leh tawm zaw ding maw cih amah sum mi khat ciangin ah tampipi mah a kipia ahih manin maw, tuate ah zong a hun lapin ah, min na na piaksak ding uh lunggulh hi hang. Tua ciangin ah khangno camp, tua ciang hi, hisak ni in ah, khangno puan, i khangno puan pen hi in ah a thoh ding hi in ah, a saih i thoh khial loh ding a, kei a neu lua, kei a gol lua ci om lo ding a, hih pen khangno khempeuh nungak tangval i vekpi a i neih loh phamawh maw. Tua ciang nupi papite in ah a deih uh leh amau a deih zahzah uh ki-order thei. Hi in ah amau i deih dan a order sak ding. Naupangte a ding zong a saih a om leh ki-order thei ding hi in ah. A puan pen, a brand pen Uniq te maw. Hi in ah Uniq pan ah a hoih penpen a sa a kila hi in ah, a met cih zong om lo, a kiam cih zong om lo mataw. Ahi dan lian a tua khangno nungak tangval peuhmah in hih pen lei loh phamawh ahih manin, na saih uh penpen lo a na kiteh unla, deng ciangin ah khangno makaite in a nungah puansaih tawh na ngak unla, tu sun a a kiteh man lote nitak ciang maw, tu nitak a kiteh man lote a ni nih ni ah, ni nih ni a kiteh man lote ni li ni ah ni khat teitei kiteh ding ci hi in ah, hih pen kum khat a ding bek hi lo in ah kum thum zong kimang thei cih khat hi in ci. A to mahmah ding, a sa hoih mahmah ding a, a ki-order ahih manin ah tua hang a i zat tan ding tawh tuat lehang tawm man lo mahmah maw. Hin piak beh nop huai kei zezen in ah tua na order un. Hin na saih ding uh na gen meng, khangnote a ding in ah na saih ding uh na gen mengmeng un ci hi in ci in ah, nupi papite in ah i deih a leh order theih hi, i vekpi in ah neih theih hi cih tua gen nuam hi hang. Thuzaksakna kei lam panin ah tua teng ci ni in ah, a kisap a leh deng ciang a siapa in ah hong gen in ci in ah, ei khat om lai, makai khempeuh ciah lo ding maw hi in ah, ZCA leader group a om khempeuh tuni ciah lo ding, i vekpi in thupha simkhawm ding, meeting khawm ding, gelkhawm ding vai om ahih manin ah tua tengah i khawlsuak nading in ah zong group sungah zong siapa in zasak khin in ah a thak in ah a kiphawksak kik hi hang cih tua teng gen nuam hi hang. Khai leh guai, lungdam mahmahna tawh Topa in hong piak thuphate tawh amah maipha a zongkhawm ding biakpiakna lui thei dingin eite thupha hong pia ahih manin i vekpi in ah lungdam takin ah i neihsate khut sungah hum in ei mahmah in Topa tungah lungdam kohna le apna neikhawm ding hi hang. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa aw, nangma tungah lungdam ung. Nangmah in ni khat khit ni khat nong kalsuanpih, nong zawhpih to zel a, tu in ah Topa January kha panin August kha ciang bangah Topa hong tonpih bek tham loin hong zawhpih in ah biakpiakna nuamtak in ah hong piasak thei Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Topa Pasian, hih August kha ciang nong zawhpih mah bangin nong paipih lai ding, nong tonpih lai ding khate hangin ah zong ka lung uh a dam a, tua sungah nong piak ding thuphate mahmah zong Jesu min tawh ka muak khol ngiat uh hi. Tu in Topa nangma thupha nong piakte sung panin ah kote in ah nangma tungah neihsate tawh lungdam takin biakpiakna hong paipihsak thei, hong nei theisak na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Sawma khatte, mission piaknate, aw Topa Pasian, itna banzalte, donghute ahi zongin, aw nupi talent ahi zong, khangnote Khazih aituam ahi zongin ah piakkhiatna khempeuhte Topa nangman a namtui hong sansak inla, hih khempeuhte nangma liatna le nangma hoihna a pulak lak neihsa sum le paite hong hisak ngiat ta in. Anpal a piate in ah Topa Pasian gah hoih gah pha tampitak Topa at kik ngiat in thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw hih piakkhiatnate sungah na kamciam mah bangin ah nangman na vantung tawlette nangman hong hong inla, aw Topa Pasian, amaute lunggulhna le deihna kisap na hoihte nangman hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, tuni in aw Topa, sepna bawlna panin ah huih lak khanin teng nong kaisak nopna, nong piaksa thuphate hong guksak nuam, aw Topa, dawimangpa nasepnate pan, natna satnate pan ahi zongin ah, guta buluhte, palik galkapte panin ahi zongin hong kepsak inla, nong piaksa thuphate man nei takin ah kizang ngiat hen ci-in ah zong a piakhia mimal khat kimte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa Pasian, tunin pakin hong pia hi. Nu Vung Boih ahi zong, Nu Cin Lek, Nu Mawite, Nu Hoih, Nu Tang Pum Tawngte thupha hong piaksak inla, a birthday, a suah kha suah nite uh ah lungdam takin ah na biakinn, na pulpit siangtho etlawm takin Topa pakin tawh hong zepna uh mah bangin a nuntakna uh nangma sungah hinna, nosuahna, nuntakna, lawpna thathak nangman hong piaksak ngiat ta in. Hih thu khempeuh Jesu min suang lungdamna kong na khut sungah nong piaksa thuphate kong ap uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Sia J.K. Kam la ahi, Vang Ngaih Jesu cih la tawh Pasian Jesu phat khawm in ah, pulak khawm in ah, uan khawm. Kei hoihna hang hi lo, nong gupna kei phatna hang hi lo, Topa. Na hehpihna sim lo paulap ding ken nei keng e. Ka vekpi, a vekpi nang na hi. Nang zah a nang sap dang om kei. Nang zah a ka lunggulh dang om kei, Topa. Nang zah a ka lung hong kimsak thei a dang om kei. Ka lungtang tokhom tung hong tu a, a tul thei lo. Nong itna lungngai leng tehpih nei lo. Lungnopna hong kuan lungsim tawh a sung nung pan lungdamna tawh luanpi hong pulkhia. Oh, vangngai To Jesu. Ka thanemna koi khong hi lecin maw, ka kilawmna hong pia hi lecin maw, Topa. Na lungdam thei, nang sep thei ding a dang nei keng e. Ka lungsim tawh itna hong pia hi. Nang zah a hong it om thei ding maw? Nang zah a ithuai om thei ding maw, Topa? Nang zah a lungmuanna hong pia thei om ding maw? Hong it ding, hong ngai semsem ing. A tul thei lo, nong itna lungngai leng tehpih nei lo. Lungnopna nong tuak lungsim tawh a sung nung pan lungdamna tawh luanpi hong pulkhia. Oh, vangngai To Jesu. A tul thei lo, nong itna lungngai leng tehpih nei lo. Lungnopna hong tuak lungsim tawh a sung nung pan lungdamna tawh luanpi hong pulkhia. Oh, vangngai To Jesu. Ka lungsim tawh a sung nung pan lungdamna tawh luanpi hong pulkhia. Oh, vangngai To Jesu. Piakkhiatnate Topa Pasian in a namtui biakpiakna hong suaksak ta hen. Zaknop hi, Teacher San Cing le Pianno maw taw, unau nau a Topa min na phatkhawm zo tawntung dingin Topa tate thupha hong piaksak ta hen. Music te lah a share ve mate, zaknop lua. Hampha ngiat hi hang, halleluiah. Pa Mangno in ah drum a tum ciangin ah nidang a YC mate, la uk mahmah khat ka hih manin ah YC nita pen et cim thei lo, en en ka hi ve, ka pai ciang a, a ngei cik pan a en zel. In ah i musician te pen maimai vet lo, Topan keyboard, piano, a bass, lead guitar mate, acoustic ahi zongin ah drum. Topa adingin ah kizang kha cih pen angtang huai sa ing. Halleluiah. Topa Pasian a lamdang hong zasak semsem ta hen. Na lau zong zak nop mahmah hi. In ah a thu la hoih, a sate la siam, a tumte la siam, a ngaite in lah thangah takin ngai. Halleluiah. A hamphate ngiat hi hang ei guai. Khai le nau apna nei masa ni in ah, nau na kap man kha le maw taw. Dan in ah ap masa ni ci in ah kiho thei pak lo ka hih ciang uh ah, Pa Gingte, Nu Huaite i om hia? I om mate. A mai-ah pai pah vo leh. Nau cing kei kha le ci a i ap masak nop in maw. Khut beng a pen ei guai. Pa Ging le Nu Huaite tung pan Topa hong piak tang sut khat tak, sut khat tak maw, khat tak. Pa Ging a deihna bang hi tam maw? Na pa huai ding ven maw? Nong gen pak thei dia. Ka pa in bel gen bel nei mai ven. Damdai kikum ni mate. Khat hi na yang tak tawh kithuah se cia maw? Hi na, nakpi tak lungdam hang. Pa i tate tam man mahmah ahih manin ah, Pa Gingte zong Topa Pasian in ah hih ta pen teci suaksak ngiat hen la, Nu Huaite, Pa Gingte maw. Tulaitak amau sum leitawi in ah, bang hiam cih leh, nausuahna pandan padan ah, sorry, taman patama suak in ah, ki-at 7800 bang bei. Tua khit tak ciangah tano zato puak kul lailai cia zatopi puak. Deposit pen mun nih bangah. Tua khit tak ciangah ambulance man ci in ah bangzah na ngen hiam thei zen khang in ah maw taw. Tampi tak bei ahih manin ah inn lamah sum leitawi in ah kha sial in ah a met pai a piak ding uh Kawlgam sum a teng 9 hi zen mawk in ah tano pen tampi man hi cih maw taw tuni in ah a pulak nuam hang. Pa Gingte, Nu Huaite zong hih a met pai ahi zongin ah leiba bulpite zong a loh zo ngiat dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi mimal khat kim in zong vaipuak nei hi hang. Amau inn pen i an huan buk pan pai phei suak le hang hi a nawl penpen a maw. Inn nung ahi in ah nau khawng na en un la, nungak tangvalte in khaici tampipi na tuh un. Amen. Haksatna tuakte bangin ah nau i neih tak ciangin ah a thupha lian ahih manin ah a bei zong tam mawk hi maw. Tua ahih manin ah kha sial in ah sum leitawi mawk uh ahih manin ah teng 1, teng 9 Kawlgam sum a piak kul den cih pen vaipi mahmah khat ahih manin ah hihte tungah Topan gualzawhna hong lak in ah tano pen Topa minthanna dingin ah Topan hong zatsak ngiat ta hen. In ah Lai Siangtho tang khat hong sim ning in ah tua khit tak ciangin a nau apna a nei ding suak hi hang. Piancil a lian 1 a neu 28. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian amaute tungah cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung leitungah a gamtang a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un a ci hi. Topan i simkhiat a kammal tuni a dingin ah sut khat tak a dingin ah leitungah pungin khangin a uk ding Topan a uk ding a hong piansak. Halleluiah. A piankhiat laitakin ah haksatna tampi tak tawh piangkhia ta leh hong khangcing khit tak ciangin ah hih sum le pai leitungah thuneihna zaneihna tuamtuamte tungah Topan hong koihsak in ah a uk ding Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah ken apna nei ning maw. Na khutte hong zal pe un la maw taw. A tang sut khat tak apna nei khawm ni maw le. Topa Pasian tuni in ah Pa Gingte Nu Huaite sung panin ah nong piak tang sut khat tak a pu in ah Topa khiatna nei tak le theihna nei in ah a phuah. Hih min a kilawhna munmunah Topa na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna, na kammal Lai Siangtho ka sim mah bang un note pung unla khang un. Leitung luah un, uk un hong ci Topa, luah in a uk Topa tangsut khat tak ahi dingin thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, khutkim khekim, mitvak bilcim sa in ah, tuni in na pulpit siangtho a ap theihna hun manpha hong pia na hih manin, a bawl Topa na minthanna kilatkhiat nading le leitungah tangsut khat tak na piansakna, na piansakna Topa a hang a tangtungsak tano hisak ta in. A diakdiakin hih nau neihna sum tampi tak bei ahih manin, Topa Pasian, ama ding teci hi henla, nu le pa pagingte, nuaite na zong, Topa Pasian, leiba a lak uh, a metpai a loh dingte le a sumbulte a loh zawh ngiat nadingun ah na tate nupa maipha hong piaksak ta in. Tano a dingin teci suak henla, Topa na minthanna, na vangliatna teci amah man a gol khit tak ciangin ah, hih thute teci in pangin na cihtakna, na thumaanna kilatkhiatna tangthu ahih nadingin ah Topa a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Tangsut khat tak na minthanna, na vangliat nadingin hong zatsak ta in. Khan hoih khan manin khang henla, teek a teek dongin ah Topa Pasian, cidamin ludamin khansau in, nu le pa, pi le pute kipahna lungdamna a bawl Pasian, nangmah hong lungkim, hong lungdamsak na tapa hisak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah na minthan nadingin a neipa tungah kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khut beng a pen hi ei guai na. Nuhuai a gim leh na ciah phei thei ta hi leh. Na paging in ah, ko papite pen zit vive ka hih ciang va maw. Nuhuaite gim lo kha le sia, nai bangzah pawl kung peuh diam ci ahih ciang a. In amau inn tawh kah in ah, tua khit ciang ciah phei lian le maw taw, hih nung lian a om hi in ah. Topa na tate thupha hong piaksak ta hen. Naupai laite zong lungkham kei un. I Topan cidam ludam takin ah hong piaksa tanote hong musak ding a, a bei sum le paite zong hong kisik ngiat ding hi maw. In ah thungetna zong kiphawk den hi. Khai le pawlpi sanna, member sanna nei pak ni in ah, tuni kha khat a dingin ah khatvei ta pawlpi sanna i neihte sungah den in ah 35, 36 maw, ka simkhelh kei a leh pawlkhatte pawlpi mi ahi sa zong a kiat om in mate. A hiang tuate na khaihkhia in ah, tuate lakah tuni pawlpi thak i san ding member 36 hong behlap Topa in minthanna ngah ta hen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ni. Nakpi tak lungdam hi hang. A min kong sap masaksak a mai ang pai unla, a om lo zong om thei maw. A hang in ah off day kingah kim lo ahih manin ah, ahi zongin ah a om teng ap ding hang a, siate tawh a na tukhawmsate phamawh nawn lo in ah, siate tawh a na tukhawm nai lo i om zenzen leh kikhop tuah khit phet inn tungah that nihna maw kahto dingin ah, zum khan a siate tawh tukhawm ding. Tua khit tak ciangin ah, a nupi makaite in ah, itna banza hong tun ding. Tua khit tak ciangin ah an nek ding a kisap leh upate in hong vaihawmsak ding a, siate tawh hun tomno la khawm ni cih maw. Tua kigen masa kha nuam hang. Khai le kong sap masa sa mai ang pai vo leh, Nemkhuacing Mualbem pan a ta Dongsuan Mung, Mansian Muan, Nangsian Muan, tanu Mak mate, Nangsian Muan pen hehpih takin ah angtang ta mai ang paisak vo leh, Kamsuan Mung, a tung ang kahsak o nu, Kamsuan Mung Vangte, khuamin hong sim ning maw. Dimkhat Lun Vangte, Dosian Sum Valvum, a zi Nu Niang Deih Lian. Tangpau En Thang Vangte, Pa Thang Muan Lian Zangtui, a zi Nu Niam Nuam Sian Siam, Pau Sian Muan Lian, Kansau, Pa Mung Thawn Thang, Kawl Zozang, Khawlkhawm Ngai, Zonuamzang, Nu Hau San Kim, San Nu, a pasal Vum Khan Khual, Obed, Lengthe Sia Mungpi nau pen i zi hi leng, zi hi leng kilawm maw. Nu Cing Sian Huai, Mualbem, Cing Sian Khual, Cin Sian Khual a tapa i khat am maw, a pasal maw, a tapa tel kiat ken maw, Cin Sian Khual. Tua khit tak ciangin ah Ngo Sian Tuang, Langzang, nih bek hi ban maw, ning diang ziazia vo om teng, Khup Khan Tuang, Lamzang. Ankuanpih teng simsuk ning ei. Nu Cing Hau Lun, Lia Dim Sian Suai, Lia Cing Ngaih Nuam, Tang Mung Sian Khual, Tang Mung Sian Len. A banah Niang Suan Dim, Tuilang, a innkuanpihte Tual Khan Kim, Pau Sian Van Kim. Tua khit tak ciangin ah Nu Luan Sian Niang, Mualbem, a innkuanpih a tate hong sim ning, Don Sian Mung, Cin Suan Kham, Dong Suan Mang, Zen Khan Suan. Tua khit tak ciangin ah Awng Khan Thawn, khuaminte kiat kei in ah, Awng Khan Thawn, omna Maluri maw. Lun Sian, Lun Sian Lop, Lun Sian Lop Zun, cin kiat ei maw. Lun Sian Lop Zun, a pano Pa Mang Khan Sum, aw, Nu Don Sian, aw, hi bel Nu Kimte i tu kha pen maw. Lun Sian Lop Zun. Ok, a tawpna tua teng hi tai. Lungdam ei Tuang No. 36 lakah mi bangzah kial thei na hi ua leh, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, 12 maw. Khutbetna nasia takin pia ni ei le guai. Mi 36te tang mawte. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Pasian mite aw, thupha ngah tawn khat vei ci khawm ni ei. Na kidawh vo leh, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah tawn khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah tawn khat vei lai. Lungsim tak. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Topa nasia takin thupha hong pia ta hen. ZCA pawlpi nong teel man un ah angtang mahmah, lungdam mahmah ung. Pawlpi pen note hangin thupha suak ding a, no zong pawlpi hangin kha thupha, lei thupha ngah ngiat ding cih pen hong upsak ngiat hi ung. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le a mai hong neh phei deuh unla maw taw. A khukdin theite nih a khukdin unla, a lem lote bel phamawh lo maw. A mailam nehsak phei lai vo, tawmcik a nungah kipai thei ding mate. Siate upate hong pai unla maw. Thupha piakna nei khawm ding hang a, kha khat a khat vei bekbek pawlpi sanna i neih manin ah themcik khat i hunte la lai ni maw. 36te i Topa mai le mipite mah a simkhia suak hang a, 36te tang dingin amau teng maw. Tuni hong kihel theih man nakpi tak lungdam hi hang. Kuamah nuntakna Malaysia leitang Topan hong laksak lo in ah, a lunggulhnate uh gam thumnate tungin, piangthak nai lote piangthakin, Kha Siangtho in sathau nilh in ah, nasia takin ah Topan thupha piakna mun a suah nadingin, khai le mipite na khut uh te hong zal phei unla thupha pia khawm ngeingai ni maw le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa. Tuni in ah Topa pawlpi member thak 36 August kha adingin nong puak manin lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Pawlkhatte Kawlgam pan hong tung thak zong om ding. Pawlkhatte Malaysia omsa zong om ding. Topa, a diakdiakin ah ka gam uh sia mahmah in nuntak haksa mahmah, sum le paite hamsa mahmah in nuntak nading hamsa mahmah ahih manin, ut in ut ta kei leng Topa Malaysia leitangah, aw Topa Pasian, ka tunna mun vuah, na mi Israel-te a tuntunna mun vuah, biakpiakna taute lamin nangmah tawh kizop mah bang un ah, ka tuntunna mun vuah nangmah tawh kizomin biakpiakna taute ka lam theih nading un ah, tuni-in a biakpiakna mun ding uh Topa, mi 36ten hih lai mun hong teel in ah, nangmah hong lunggulhna uh tawh member dingin hong kipiakhia uh ahih manin, Pa Pasian, a khensatnate uh thupha hong piaksak ta in. Hih biakinn a cihtheihna, nopsakna, thupha a ngahna mun uh suaksak inla, piangthak nai lo, gupngah nai lo om leh Topa, piangthakin gupngah a kitelna mun uh hisak ta in. A khau damin, taksa pumpi damin ah, lei thupha, kha thupha ngahna mun uh hisak ta in. Amaute hangin Zomi Christian Assembly pawlpi in thupha ngah henla, aw pawlpi mahmah in zong amaute hangin a ministry te ah mainawtin na lian tampi a sepzawhna hisak ta in. Mimal khat kim tuni hong kihel thei lo 36te lakah zong Pa Pasian, a omna mun vuah thupha hong piaksak inla, a diakdiakin hih leitang tungah mimal khat kimte nuntakna han, leitang hankhukte tawh kipelh dingin thupha hong piaksak ta in. A deihna mun uh, a lunggulhna mun uh, gam thumna tun dong un Topa, mimal khat kimte hong kepbitsak ngiat ta in. Pa Pasian, hih biakinn ah biakpiakna hong luisial un. A neihsa uh tawh biakpiakna hong luisial in. A taksa pumpi uh tawh, a kha uh tawh biakpiakna hong luisial in. Na maipha na lak inla, Pa Pasian, nangma thu sungah a ngah ngei nai lo, a san ngei nai lo uh, lei thupha, kha thupha, nangma khebung pan a ngahna, a sanna mun uh hisak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in ah, lungdam takin ah member dingin ah ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Nakpitak lungdam, nakpitak lungdam. Upate siate tungah nakpitak lungdam hang. Na tutna mun uh na zotsak kik unla, siate tawh a tukhawm kha nai lote inn tungah kimukhawm ding hang a, holimkhawm ding hi hang. Cih tua kizasak lai hang hi leh. Mipite in khatvei khut beng a pia lai ni, gua innkuanpih thakte, member thakte, nakpitak lungdam. Kivakna, siamna, talent, pawlpi a ding khazia na kipiakkhiat nopna om leh, sia siamahte ahi zongin ah, na hopih lecin uh, ei kipiakkhiat theihna munmun ah pawlpi a dingin ah kipiakhia in ah, innkuan khat bangin ah mapang khawm ding hi hang cih tua Jesu min tawh kimuak hi hang. Khai le nakpitak lungdam. Siamah Cingnu, a tawp dong hun hong laksak henla, hong ngetnop le a tawpna thugen, a tawp penpenna thugen dingah hong ngetnop le hong gen henla mate. I siaten khatvei gen khol kei hong ana theihna maw taw. I siate, siangpai thakte hong na gen zel hing maw. I siate hih lai mun hong ding peuhpeuh tungah Topan authority pia khin ta. Halleluiah. Amau hong gen bangbang thu hong ngetsak a, a khut hong zal le zong maw, kha thupha ngah ding hi ci. Topan kha thusimte a thakin hong telsak ngiat ta hen. Tua ahih manin hih lai mun ding peuhpeuh pen ei teng amah ngak a ding dimdem ahih manin ah, ama tung pan kha thupha hong luang ngiat ding cih um ngiat ding. Halleluiah. Khatvei i tut zong sawltan ding ton Siamah Cingnu khut le a zang ding Kha Siangtho khut beng muak khawm ziazia ni guai. Halleluiah, halleluiah. Lungdam, lungdam ei le, biakpiak tu kik ni ei le. Tuni-in ah hih lai munah Pasian maipha zong dingin ah, Pasian in ah ei teng puak kik ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Tu sung teng pen damlohna zong tam mate. Hi-in ah i gen loh hanga a dam lo tam zaw maw, kei bang hileh ka zak kikkik cianga kei ni bangzah ka cina ci a kipan maw. Hi-in ah i taksa dam lo, himahleh i lungsim teng damsak in ah ama biakbuk sungah ang kha i biak Topa in ah minthanna pahtawina ngah ngiat ta hen. Hi-in ah Lai Siangtho tuni a ding kong teel Pasian kammal ahih leh Philippi a lian 3. A neu 16 maw. Ok, simkhawm ni leh. Ciat ciang panin mainawt ciat ni. Khatvei lai. Bangbang hitaleh i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Amen. Hi-in ah i Pasian kammal maw, tu sung tengin ah Pasian in ah hopih kammal hi-in ah, ei adingin zong, note adingin zong manpha dingin ah lamen ngiat ing. Amen. Hi-in ah mainawt cih ciangin ah, ngaihsun taktak leng pen haksa e maw, mainawt zo den ding cih pen haksa. I lawp mahmah ciang bel kimainawt nuam e maw, aw, ka mailam a dingin ah hoih ei, hoih ei, ci-in ah i nopsak ciang bel haksa kisa lo. Ahi zonga pen haksatna khawng i tuak cianga pen i mainawt ding pen haksa mahmah, i kalsuan khiat ding pen haksa mahmah thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai mun a om sanggam u le naute a kuamah peuh i tunna mun kibang lo thei hi. Ahi zongin ah i tuntunna panin ah mate, Pasian in ah mainawt dingin ah eite hong deih ngiat hi ci-in ah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Mainawt i cih ciangin ah ei Malaysia a pai a tamzaw bang bel mate, i mailam a dingin ah i lametna lian pen bang hiam cih leh UN maw, UN in sam ding, gam thumna leng ding cih ciangin ah tua bang khawng ngaihsun leng pen kilawm mahmah e maw. Kote pawl zong Malaysia ka pai uh pen kum nih kum thum khawng om dingin ah tua khit ciang leng pah ding cih lametna tawh a kipai hi in ah, ahi zongah tun dong le uh cin pen mate, ko zong kong dawn dan ding uh haksa pian ta e maw. Bang hiam cih leh kum tam lua ta. Naupangte bang hi leh, a khang thei bang hi leh, a khang thei naupangte tawh teh bang hi leng mate, kum 12, 13, 14 cih pen nungak tangval ta maw. Tua dan mah ko zong Malaysia ka tun uh pen tua dan e maw. 14, 15 khawng hi to ta in ah, mainawt thei lo maw ci mate, mite na hong muh ciangah hihte bang hang mainawt thei lo ai tam, bang hang ai tam hong cici zong pawlkhat om ding maw. Ahi zongin ah eite in ah nisim in ah i nuntakna sungah Pasian kammal in ah eite bang dan in ah tha hong pia hiam cih leh i tuntunna mun panin i mainawt ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua bangin ah i mainawt ciangin zong i kung pen a man ding pen thupi e maw. A zenzen a UN ciang bek, ahih kei leh USA, Aussie ciang bek lamen a mate, tuate ciang bek i kung ahi a leh pen lungkiat theihna, lamet beina a kipan mate, ei le ei kithanem in ah tua bang khawng ngaihsunsun leng pen biakinn khawng zong kipai nuam nawn lo cih dan khawng mate, thanem theihna, lungkiat theihna tampi om mah leh tuni in ah hih lai mun a om sanggam u le naute tha kipia nuam hi hang. Eite in ah i mainawt ding pen Topa deihna hi a, kunglam zuan in ah i mainawt ngiat ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua i kung pen kua hisak ding hiam cih leh eite hong bawl, eite hong piangsakpa Topa Pasian mah i kung hisak ding hang a, ama tung bekah lametna a nei dingte hi hang. Amen. Tua ahih manin ah lungkia het lo ding hi hang. Mainawt ngiat ding hi hang. Mainawt i cih ciangin ah kalsuan khia ngiat ding maw. Tua ahih manin ah mainawt ngiat ni ci-in ah tha kipia nuam hi hang. Hi in ah lailet siam pawlkhatte in ah, a letna sungah mate Martin Luther King in ah a thugenna pen lailet siamte in ah hong letsak in ah ei pau in ah maw, tha ngah ka hih manin ah kihawmsawn kik nuam hang. Aman bang na ci hiam cih leh, leng in, na leng theih kei leh zong tai in, na tai theih kei leh zong pai in ci maw. Na pai theih kei leh zong bokvak lel in, a thupi pen in mai i nawt ciat ding ahi hi ci ngiat hi. Amen. Ei zong i nuntakna sungah khatveivei ciangin ah, tun bang hi leh, Malaysia bang maw, nu, kum ham piante ahi zongin ah, i pate ahi zongin ah hong om ta, nidang hi leh khangnote bek mate. Hi in ah khangnote bel amau nasepna tawh lem lele maw. Na semsem ding, na sem ding, sum ngah ding, tua tawh bel nuamsa lel. Ahi zong a, na sem nawn lo i u ham deuhte ci ding hiam mate, tuate zong tha hong pia nuam ngiat ing. Malaysia i paina pen Topa deihna khat om hi. Amen. Tua ahih manin ah lungkia lo in ah i mainawt ding. Na sem lo ahih manin ah khatvei ciang a kicim thei e maw, u hamte bang hi leh cim thei. Hi in ah Sia David pi bang mate, tei mahmah in ah mun tengah tung kawikawi e maw. Hi in ah thupi sa mahmah kai ve kei bang maw, ko tun zawh loh mun na te khawng ah zong amah na tung khin e, mual tung cihte khawng ah maw. Hi in ah thupi mahmah e maw. Tua dan a lungsim a suahtak theihna ngah mate, a vak kawikawi theite zong pen thupi. Ahi zongin ah tua dan in a suahtak theihna ngah mate, a zong thei lote ahih leh pen lungkia baih mahmah e maw. Tua ahih manin ah hih lai mun a om u hamte ahi zongin ah mate, khangnote a kuamah peuh tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Pasian in ah ei i nuntakna sungah mate, a hoih pen tawh i nuntak ding, amah mah lamen a mate, ama sungah i nuntak ding Topa in ah hong deih ahih manin ah tuni in ah Topa sungah lametna nei in ah mainawt ciat ni ci-in ah kigen nuam hi hang. Hi in ah hih thu tawh kisai in ah mate, mainawt ding cih ciangin ah, nasepna ahi zongin ah i hihna khat peuhpeuh ah mate, kalsuan khia lo a mainawt cih bang om ngei lo e maw. Hi in ah i khantoh theih nang ahi zongin ah na khat peuhpeuh i sep ding ciangah pen i kalsuan kul. Tua bangin ah i kalsuan theih nang ah pen eite in ah i lungsim puakzia pen mate, Pasian deihna bangin ah i kalsuan theih ding pen thupi mahmah e maw. Tua ahih manin ah nunga Bible study ka piakna sungah om mah bangin ah hih lai munah zong a za lo mi tampi tak om lai ding ahih manin ah tua zong themkhat gen nuam kik hang. Hi in ah tua pen Peter masa a lian 5na maw, a lian 5na pan sim leng pen kimu thei in ah. Hih lai munah bang na gen hiam cih leh, na khat peuhpeuh na sep uh ciangin ah ci maw, ut lo pipi in ah sem kei un la, utna lungsim tak tawh sem un ci maw. Tun bang hi leh ei bang sem, Pasian in ah ei koi lai munah hong koih. Pawlpi a ding ahi zongin ah, i nasepna munah, makai din munah maw, ahih kei leh pawlpi sungah khangno makai maw, upa makai maw, ahih kei leh worship team ah maw, Topa in ah hong koihna mun khat teitei om e maw. Usher ah maw, ahih kei leh mi a huh ding a panpih dingah maw, Pasian in ah hong koihna mun kibang lo hi. Ahi zongin ah tua hong koihna munah eite in ah i mainawt theih nangin ah, tua hong koihna munah eite in ah utna lungsim tak tawh, mate, aw Topa deihna om ahi ve maw ci-in ah, Topa deihna kantel a, eite in ah utna lungsim tak tawh, eite tawh a kikhawlte ahi zongin ah, i naseppihte tungah utna lungsim tak tawh makaih in ah, utna lungsim tak tawh amaute na i sepsak ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah, tua tawh zong tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Hih Peter masa a lian 5na sungah ka thangah mahmah pen bang teng om hiam cih leh, nungah zong tampi gen khin maw, ahi zong a tamzaw in ah za nai lo ahih manin ah themkhat kigen kik leng. Utna lungsim tak tawh, mate, i sepsepna munah sem ding ci maw. Tua bang hi leh pen bang ci hiam cih leh, pawlkhatte in ah sum ngah nopna bek tawh sem ci e maw. Sum ngah nopna bek tawh, khasum ciang bek lamet bek tawh i sep leh pen a sawt ciangin ah lungkia thei e. Bang hiam cih leh, khasum khawng khan pah loh ciang ahi zongin ah, nasep lawm le gualte tawh i kilem loh ciang ahi zongin ah, mate, i lung khawng kia pah thei. Ahi zongin ah utna lungsim tak tawh, aw ken hih pen hoih takin sem ning ei. Hih pen phattuam nadingin ah sem ning ei. Ka lawmte a dingin ah ahi zongin ah, ka boss pa a ding ahi zongin ah, mate, Pasian a ding ahi zongin ah, ken phattuamna khat teitei a ngah theih nangin ah, ken ka hih theih zah tawh hanciam ning ei ci-in ah, utna lungsim tak tawh i sep ciang, i kipiak ciang pen, tua pen Pasian deihna tawh kituak pan hi ci. Tua bangin ah i sep ciangin ah Pasian deihna tawh kituak pan ahih manin ah, ei mahmah zong kisuakta e maw. I sep ding khat i sep ciangin ah kisuakta. I inn khawngah zong, mate, kuang sawp ding a kipan pawn sawp ding khawng pen om den e maw. Tuni nupi teng kipahtawi ciangin ah, mate, om den e maw. Tua i kuang sawp dingte, i pawn sawp dingte na leng zong, ut lohna ahih kei leh, mate, thadah pipi khawngah i sep sang, aw ka sep ding mah hi. Hih siang le pen zong hoih in ci. Ka inn sungah zong ka tate a ding, ka pasal a dingin ah hoih ei ci-in ah, mate, utna lungsim tak tawh i sep ciangah pen i inn zong siang, a omte a dingin zong phattuamna om. Tua khit ciangin ah a sem ei mahmah zong kisuakta e maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian in ah hong koihna munah eite in ah amah in ah hong sawlna munte, mate, tuate ah i sep ciangin ah utna lungsim tawh sem ding hi hang. Sum deihna ciang bek tawh sem lo a, mate, Pasian deihna lungngai in ah, Pasian deihna tawh i sep dingin ah tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Tua khit ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh, a diakdiak a khangnote a ding bang, mate, khangnote cih ciangin ah, hih lai munah om a tamzaw khangno, mate, kum 50, kum 40, kum 50 nuaisiahte zong khangno kici thei lai in ah thahat lai, mate, a thahat lai khangnote tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Hi in ah i nuntakna sungah Pasian in ah, mate, ama deihna bangin ah i nuntak theih nangin ah bang hong ci hiam cih leh, khanghamte thu na mang un ci e maw, khangnote. Khangham a nei om lai, mate. Hi in ah i siate ahi zongin ah, i boss te ahi zongin ah, ei hong uk, ei tawh ei hong makaihte tungah eite in ah a thu i man ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Khat veivei ciangin ah kimuang nawn lo thei e maw, ei sang uhamte khawng pen. Tuhun pen khit mi lo ta, mate, ei le ei zong na tampi kithei ta, Google khawng pan ahi zongin ah na tampi tak kithei ta hi ei le ei. Ahi zongin ah Pasian kammal in ah eite tungah hong deih Pasian kammal in ah bang hiam cih leh, ei khangno zaw deuhte in ah, mate, khanghamte, naupangte bang hi leh nu le pate thu, sia siamahte thu i man ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Thumanna cih pen Lai Siangtho in na lim gen mahmah in ah, zite in ah pasal thu mang ding ahi zongin ah, tate in ah nu le pate thu man ding ahi zongin ah, mate, hih lai munah ahih leh ei khangnote in ah khanghamte thu dong ngiat a, amaute thu i man ding Topa in hong deih hi ci ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah ei le ei i kalsuan sangin ah mate, ei sang bangci ding hiam cih leh a thumu masa khanghamte thu i dot tangtang ding pen Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah thu a mang zo ngiat dingin ah mimal kim Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah bang deih lai hiam cih leh i mainawt theih nang. Mainawt ciangin ah mate, tangtakin ah eite i mainawt theih nangin ah lampi tuang gengen kai ve maw. Tua bangin ah i kalsuan zawh leh pen i mainawtna nuam mahmah ding e maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah thumang ciang bek hi lo ci e maw. Kiniamkhiat ngiat ding ci. Amen. Kiniamkhiat ding. Kiniamkhiat zo kei leng maw, siate na leng zong sia dan a kimu nawn lo hi. Nu le pate zong thudot dinga zong kimu nawn lo mate, kidong nuam nawn lo. Ci-a kipan mate, a hoih lohna tampi om e maw. Tua ahih manin ah eite in ah kiniamkhiatna puan bangin silh in ah mate, Pasian deih bangin ah kiniamkhiat a, Pasian zia le tong i ngak theih ding Topa in ah hong deih ahi hi. Peter masa a lian 5:1 panin ah na sim suksuk le uh cin 7 kikal ah ka gen thu hi in ah, a zenzen in Lai Siangtho en nuamte in ah na en un lan maw. Bang na ci lai hiam cih leh kiniamkhiat bek hi lo. Pasian in ah hoih a sak hun ciangin ah note hong laptoh theih nangin ah ci. Pasian khut nuai-ah na om un ci e maw. Pasian in ah eite hong lamto nuam napi in ah ahi zongah pen i lungsim sungah kiliatsakna khawng a om a leh pen Pasian in hong lamto nuam lo. Mihingte pen maw, Pasian in ah ama mai-ah kiniamkhiat ngiat ding Topa in hong deih. Amen. Zite bang hi leh pasalte nuai-ah i kiniamkhiat kei leh a thu man ding khawng haksa mahmah e maw. Mate, zite in thei pen ding maw. Kei bekbek, kei bekbek kici thei e maw, khatvei ciangah. Kei bek in sem kuang saw, puan saw, cia kei ban mate. Inn sung nasep teng kei bekbek, kei bekbek kici kha thei e maw. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna cih pen innkuan sungah zong a kisam hi a, i nasepna munah zong a kisam hi. Pasian maipha i zonna sungah zong a kisamte hi hang. Kiniamkhiat zo kei leng pen mate, a mai-a pai ding khawng mate ki-ut lo. Khukdin ding khawng ki-ut lo e maw. Bang hang hiam cih leh kiliatsakna lungsim, khukdin kei lo ning ei, huan un makaih, ahih kei leh huan thugen khawng, ci dan a maw. I lungsim sungah gal lianpi hong lut thei e maw. Hong ihmutsan zong pawlkhat om thei maw, i thugen ciangah. Bang hang hiam cih leh thudon lo luai ciangah mate, tua nu in gen ciang cia hong ihmutsan thei, hong pusuaksuaksan zong om thei maw. Ci dan khawng hi in ah, ka gen nopna bulpi in ah bang hiam cih leh Pasian maipha i zon ciang zong kiniamkhiatna tak tawh Pasian maipha i zon kei a leh pen i tuisuak ding pen haksa mahmah hi. Amen. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna nei kim dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Bang na gen lai hiam cih leh na lungkhamnate Topa kiang tunpih un ci hi. Amen. I lungkhamnate pen i koh ding bel baih mahmah e maw. Aw, Topa, Topa ci-in ah koh ding baih mahmah. Ahi zongah tunpih un cih ciangah pen kalsuan khia ngiat ding. Tuni biakinn nong paina zong pen mate pawlkhatte lunggim singim, lunggim singim sa a hong pai mi pawlkhat om ding. Tuate ading bang hi leh a man mahmah e maw. Biakbuk sungah zuan ngiat a, Topa kiangah i lungsim a omte, i lungkhamnate pen i tunpihte, i tunpihna pen Pasian deihna hi. Pasian in ah tawldamna ahi zongin ah, a dam lote bang hi leh damna mate, lungkham mite bang hi leh lungsim zanna, na haksatnate uh Topa in ah tua haksatna sung panin ah suahtakna hong pia ngiat ding hi. Amen. I up i muanna zahzah Topa in ah hong pia ding ci ahih manin ah tuni in ah i lungkhamnate ei bekin puapua lo a Pasian kiangah tunpih ngiat ding hi hang. Amen. Tua hi leh pen tua bang nuntakna pen Pasian deihna hi. Tua khit ciangin ah khua phawk, khua phawk in pilvang un ci ngiat e maw. Khua phawk ciang bek hi lo, eite kha gam sungah zong pilvang takin ah i om ding Topa in hong deih hi. Ze-etna pen mun khempeuh ah om hi. Hong kize-et dan zong kibang lo mate. Pawlkhatte phone tawh hi ding, pawlkhatte sum le pai tawh hi ding, pawlkhatte lawmngaih tawh hi ding mate. Tua dante, tua dan hun ciangin zong, tua dan ze-etnate sungah zong mate, eite in ah pilvang takin ah i om theih ding Topa in hong deih hi. Dawimangpa na nial un ci lai hi. Amen. Dawimangpa hong samsam lo ding mate, kha gilo nasepna, leitung na, hong eite nungtolhsak thei leitung na, leitung na khem limlim mate, eite in ah welcome lo a, tuate nial ding a kisap leh zong i nial ngiat ding. Tulaitak bang hileh pawlkhatte ihmut suak lua mate. Ihmut na suak loh nanga bang hi ding? Ihmut suak loh dah pen nial ngiat ding e maw. Amen. Hinah i bil tawh i zak kei a le pen mate hong thuhilhna, kithuhilhnate khawng. Tua khit cianginah bangci ding hiam cihleh hong kideihsaknate khawng pen en i man loh hang pen i lungsim sungah om lo ding e. Tua ahih maninah Pasian thu hong kipulak ciang, Pasian min hong i phat cianginah zong mate, tuate pen i bilah a dimtaka koih ding. Tuate pen bangci ding, zui pah ding e maw, hong kithugente. Aw, kei a ding ai ve maw, kei a ding ai ve maw cinah eite inah sang siam a mate. Inah Pasian kammal tampipi i sungah i guan ding tuni a kideihsak nuam hi hang. Tua ahih maninah kha gilo dawimangpa nasepnate pen bangci ding, nial ngiat ding. Amen. Kikhawm pai nuam lo maw? Kikhawm na pai nop kei a le tua lungsim pen bangci ding, nial a pai teitei ding. Cih dan e maw. Hinah tua banginah i kalsuan a le pen Pasian deihna ahih maninah nungah ka gen khak loh mate a tawpna, a tawpna pen gen kha lo kei ciangin tuni gen nuam ing maw. Thaman om ngiat hi. Pasian maipha zonna sungah zong maw, Pasian inah thaman hong pia ngiat. Pasian thumanna sungah zong Topa inah thaman hong pia ngiat hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Hih lai munah bang na ci hiam cihleh, thakhat, tawlkhat na thuak khit uh ciangin Khrist tawh na kipawlna hangun tawntung minthanna a ngah dingin note a hong sam ci e maw. Dena ka gen suk teng mate, khangnote aw, no tua teng na hih un, thu na mang un, na kiniamkhiat un, dawimangpa na nial un, Pasian zia na ngak un, cihna cih khit cianginah bang na gen lai hiam cihleh, i nuntakna sungah haksatna, Khrist hanginah Pasian i upna sungah zong haksatna om thei maw. Tua dan haksatnate i thuak khit cianginah ci maw, note Pasian inah thaman hong pia ding hi. Khrist tawh na kipawlna hangunah bang thaman teng hong pia ding, bang thaman teng hong pia ding hiam cihleh, hehpihna kicing a nei Pasian in note a cingtakin hong bawl dinga ci maw. Ei le ei ki-it ciang bangci kicing lo mate. Khat peuhpeuh, khat ta kisam den e maw. Khat ta kisam den. Tua ahih maninah ei le ei ki-it ciangah zong Pasian min phat ding zong kicing kisa lo mate. Mi mai-ah din ding zong kicing kisa lo. Cih banginah khat veivei ciangah i nuntakna sungah kingaihsun kha thei zel hi hang. Ahi zonginah Pasian tawh, Jesu tawh i kipawlna ka le bangci hiam cihleh, a cingtakin hong bawl dinga ci maw. Cingtakin hong bawl dinga kipna, Jesu sungah kipna hong guan ngiat ding. Amen. Upna sungah kipna hong guan ngiat ding. Pawlkhatte pen khamuanna nei lo cih pen kip nai lo cihna hi ve. Jesu tawh kipawl taktak nai lo. Jesu sungah kidiah nai lo. Jesu, bangci ding hiam cihleh, Jesu hong sepsaknate pen amah adinga sang siam nai lo hi maninah kip nai lo hi. Tua hi maninah eite inah tua banginah i kip theih nanginah bang kisam hiam cihleh, Jesu tawh limtakinah i kipawl ding kisam hi. Amen. Tua banginah i kipawlna ka le tua sungah kipna om hi. Tua khit cianginah thahatna om hi ci ngiat hi. Thanem na kisa hiam? Na nasepna ahi zonginah mate, kuamah kiangah na gen nop loh haksatnate, thanemna khat peuhpeuh na neih khak a le zong, tuninah Jesu inah, Jesu tawh na kipawlna ka le bangci, thahatna hong guan hi ci hi. Amen. Ei mihingte tha kipiak theih bel mate, tomno sung bek hi. A dam lote na leng zong veh a i pai cianga, ei kammal hanga zong a cin nat lawh zong na om e maw. I siam lo dan mate. Nat veh ina, aw, tua hang, tua hang ai ve maw, i cihcihna tungtawna amau pen a lungsim uh na nat veh, na nat veh ina mate, a natna uh na suk tektek cih dan khawng zong om thei maw. Tua ahih maninah ei mihingte kithapiakna pen bangmah hi lo hi. Ahi zonginah Jesu kiang pan hong pai, Pasian kiang pan hong pai thahatna pen eite adinginah a tawntunginah kipinah eite hong thasak den ahih maninah Pasian kiang paninah thahatna la ngiat ding hi hang. Amen. Cianginah a tawpna bang na ci hiam cihleh, bulkip kician hong pia ding hi ci hi. Bulkip kician. I mainawt theih nanginah a kisam penpen bang hiam cihleh, bulkip kician kisam hi hang. Mainawt mah ing e, kei mainawt mah ing e, cinah pawlkhatte inah mate mainawt mah e, ahi zonga pen lawhcing thei lo, daupai thei lo mi pawlkhat om ding e maw. Bang hang hiam cihleh i bulkip pen, bulkip kician nei nai lo hih man zong hi thei. Tua ahih maninah eite bulkip pen kua hisak ding hiam cihleh, Jesu mah hisak ding hi hang. Pasian mah hisak ding hi hang. Pasian kiangah zuan kik veve ding mate. Koikoi ah i tung zonga pen, lamkhial inah i om zonga pen, a tawpna ah Pasian kiangah i zuat kik kei a le pen ei pen gualzawhna ngah lo ding. A kung ahi Pasian kiangah i zuat kik det ding. Tuninah tha kipia nuam hi hang. Amen. Tua ahih maninah mainawt ciat ding hi hang. I tuntunna mun paninah mate, Pasian inah i nuntakna sungah ei hong et cianginah, aw, a beisa hunah bang thuak hiam, bang hi hiam cihte sanginah mate, i nuntakna sungah Pasian deih, Pasian inah ei hong et cianginah, aw, kei hong up khit ciang, kei tawh kipawl khit ciang bang tanvei kalsuan a, bang tanvei kei hong um hiam cih pen Pasian inah sei uh en sa zaw hi ci hi. Pasian inah tua pen hong en zaw e maw. Tua ahih maninah pawlkhatte in kihenhen mate, i background khawng i et cianginah hoih lo. Tua khit cianginah i kicin lohna, i lawhsapnate inah ei pen hong nung kaihkaih e. Tuate inah hong nung kaihkaih ahih maninah i mainawt ding pen haksa mahmah thei hi. Tuninah tha kipia nuam hi hang. I tuntunna mun paninah mate, i mainawt ding Topa inah hong deih ngiat hi. I background hoih kei mah inteh, tulaitak zong hoih kei kha mah ni. Ahi zonginah mailam a ding i mailam limci nei ahih maninah, amen, Pasian tawh mainawt ngiat ding hi hang. Amen. Hinah Lai Siangtho sungah i et cianginah kua nuntakna tha ngah mahmah hiam ka cih leh Moses nuntakna maw. Moses nuntakna tha ngah mahmah. Moses nuntakna i et cianginah bang kimu hiam cih leh, amah pen neu tunga kipan, ei naupang dangte dana mate, welcome taka kisuak hi lo maw. Welcome lo a kisuaksuak lo dia maw. Inah kumpi thuneite inah that dinga a kizongte laka a kihel hinah, naupang kum 2 nuaisiah that ding a cih hun laitakinah a piang khat hi maw. Moses nuntakna i et cianginah amah le amah a ngaihsut cianginah zong mate, aw, kei pen bang hanga piang ka hiam a cih hun zong tampi om mah ding. Ahi zonginah Pasian tawh kimu kha ahih maninah a nungta Pasian thei inah, Pasian deihna mate, Pasian deihna banginah hong nungta ahih maninah a background tungah amah kinga lo inah mate, a mailamah mainawt ciatciat. Amah pian hun laitakinah naupang kum 2 nuaisiah a kideih loh hun hi mah taleh zong, Moses pen mate Pasian theihna hanginah amah pen kumpi huang sungah hong khangkhia inah, tua dan mah inah mate, kumpi huang sungah a khankhiat ciangin zong nopsa pah tuan lo. Haksatna tampitak thuak hi. Ahi zonginah mainawt ciatciat cih pen ken thupi sa mahmah ing. Ahih maninah maw, Moses nuntakna tungtawninah eite inah tha la ding hi hang. Moses pen kum 40 sung kumpi huang sungah khang maw, kumpi huang sungah khang. Inah kumpite om, kumpite neih bangbang mate, kumpite pilnate khawng sin kha. Ahi zonginah itna pen ngah kha vet lo e maw. Itna ngah kha lo. Hinah amah nuntakna sungah a ngaihsut ciang amah ading bang ngaihsun bang hileh, aw, kei kumpi huang sungah om leng noptakinah om thei ding, bittakinah om thei ding cih banginah ama aituam adinginah ngaihsun le pen hoih mahmah e maw, ama adinga hoih mahmah. Ahi zonginah amah pen Pasian thei mipa khat ahih maninah kei pen tua minam hing cinah mate, ama minam thei cianginah a thei bek hi lo. Moses nuntakna sungah a minam pen it mahmah. A minam a it mana bang hong tuak hiam cihleh galtai dinmun mate, galtai dinmun hong thuak inah, tua teng paninah Pasian inah a sap kik e maw, sam kik inah Israel mite, a vekpi a zong i theihsa hi. Ahi zonginah tuni themkhat kigen nuam lai hi hang. Amen. Hih tungtawninah tha la kik ding hi hang. Hinah Moses inah tua mah inah galtai dinmun a om hanginah Pasian inah amah a hopih cianginah Pasian inah mainawt dingin a sam ngiat hi. Amen. Moses bang hileh lametna bei ta e maw, gam sungah kumpi huang pana mi pen, bangci ding hiam cihleh haksatna mun pana kumpi huang sungah tung e maw. Amah leuleu ciangah kumpi huang sung pana haksatna sungah tung cinah a nuntakna i et ciangah pen mate, haksa mahmah ding e maw. Kumpi ante ne, kumpi huang sungah deih bangbanga silinah a om laitaka mate, a minam a it mana galtai dinmunah hong om hi. Ahi zonginah Moses inah dena i gen mah banginah mainawt teitei hi. Tua ahih maninah Pasian inah ama nuntakna zang ngiat hi. Israel mite Egypt gam paninah a kaihkhiat ding ciangin zong baih vet lo maw. Pasian inah Israel mite va la o, Egypt gam pana va la o, ci-in ah a sawl hi lo e maw. Ka cih ciangah va la pak o cih dan a a sawl pah hi lo in ah, Israel mite pen tua lai munah Egypt gamah pen bangci ding hiam cih leh haksatna gimna thuak lua kisa mate. A kumpipa na leng in ah, Pharaoh kumpipa na leng in ah khah vet lo e maw. Tua ahih manin ah Moses pen a sep ding na tampi om. Pasian in a baihno sa bek sawl lo. Haksatna tampi tak thuaksak in ah Israel mite tua Egypt gam panin ah a paikhiat dong mate. A paikhiat dong pen ze-etna ci ding hiam mate, na lamdang tampi laksak in ah Pharaoh lungtang zong khauh zel mate. Hi in ah haksatna tampi thuak e maw. Ahi zongin ah Moses pen lungkia vet lo hi. Bang hang hiam cih leh amah lam a lakpa, amen, Pasian cih pen aman thei ahih manin ah, tua bangin ah a mainawt teiteihna hangin ah Israel mite Egypt gam panin ah aman paikhiatpih zo ngiat hi. Amen. Mihing lam pan hi leh pen hih theih nang a hang om vet lo. Na lamdang khat khit khat bawl. Ei bang hi leh na khat peuhpeuh i sep ciangah pen khat nih thum, thum ciang mate. Thum ciang i sep ciangah pen kilamdang nai kei leh pen bangci, lungkia pah. Lungkia pah, kithanem pah. Ahi zongah pen Moses in ah tua Israel minamte mate, Israel mite Egypt gam panin ah a hotkhiat ding ciang na lamdang pen thum ciang bek hi lo, li ciang zong hi lo, 10 ciang mate, 10 ciang na lamdang a bawl khit ciangah bek Pharaoh kumpipa in ah amaute phal hi. Hih tungtawnin ah Moses nuntakna tungtawnin ah bang kimu hiam cih leh, a lungduai mahmah mipa khat leh mate, Pasian in ah a sawl bangin ah mang, den a i gen mah bangin ah thu mang ngiat hi. Pasian thu mang ngiat in ah kiniamkhiat ngiat. Topa, Topa ci mah leh zong mate, Topa haksa lua hi lo maw ci mah leh zong bangci teitei, mainawt teitei. Ut nawn keng ei, ut nawn keng ei ci lo in ah taisan lo e maw. Bangci teitei hiam cih leh mainawt teitei hi. Moses in ah tua bangin ah a mainawt teiteihna hangin ah Israel mite mate, tua Egypt gam panin ah paikhiatpih zo hi. Ahi zongin ah haksatna pen a bei hi tuan lo. Tua dan mah in ah ei zong i nuntakna sungah Pasian in ah haksatnate hong gualzawhpih mate, khat hong gualzawhpih, nih hong gualzawhpih, tampi tak hong gualzawhpih. Ahi zongah pen i mailamah en bangci ding hiam cih leh, aw, haksatna om nawn ken ci ei, tun bel nuam ta in ci ei. Khat veivei ciangin ah i cih hun ciangah pen bangci, tua sang a gualzo haksatna khong zong hong tung thei e maw. Tua dan mah in ah hih lai munah zong Moses te zong mate, Israel minam khempeuh Egypt gam panin a pusuakpih ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, Egypt galkapte in ah a nung panin ah delh hi ci. A nung panin a delh ciangah pen tua Israel mite a ding bang lampi om nawn lo. A mai-ah San Tuipi hi ta mate. A nungah hi leh Egypt mite in a delh ta. Lampi om nawn lo e maw. Ei zong hi leng pen tua munah kiphun kha mah ding e maw. Israel mite zong pen phun ngiat. A phunphun tawh, a ciakciak tawh mate. Hi in ah Israel mite zong pen bangci, aw, Moses aw, nang Egypt gamah han om lo hiam? Bang hangin ah kote hih lai munah hong tonpih na hiam? Ci-in ah full stop hi ta e maw, sihna ciang dong tung ta hi ciangah pen maw. Hi in ah sihna ding ciang bang gen ta ahih manin ah lametna pen bei cih takah bei cihna kilang e maw. Tua ahih manin ah hih lai munah Moses in ah bangci hiam cih leh, amah pen, Israel mite in bel Pasian aw za lo ahih ciangah pen bangci, lungkham lua, lamet bei lua. Ahi zongah pen Pasian aw a za Moses in ah Pasian kiangah thu a dot ciangin ah Pasian in ah amaute pen tha piasak hi. Amen. Pasian in ah amaute tungah bang danin ah tha piasak hiam cih leh, Moses in mite tungah, lau kei in, kiptakin om un. Note adingin tuni-a a hong sem ding Pasian hotkhiatna mu un, ci maw. Bang hang hiam cih leh tuni-a na muh uh Egypt mite note in na mu kik nawn kei ding uh hi. Topa in note adingin hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh hi bek hi, a ci hi. Amen. Hi in ah, hih lai munah bang thupi mahmah hiam cih leh, lametna bei mahmah Israel mite, Moses na leng zong mate, Pasian in ah a hih ding lak pah nai lo. Ahih manin ah Moses na leng zong a lungam mahmah ding e maw. Pasian in a sawlna bangin ah Moses in ah hong mang in ah bang ci hiam cih leh, a mipite tungah lau kei in ci ngiat hi. Amen. Lau kei na cih laitak zong na lamdang piang nai vet lo. A tuite zong a kangpa hi nai lo. En bel thei khin lua i ciangah zatlan khat peuhpeuh i etsa bel kithei e maw, tua khit ciang tua hong piang ning, tua khit ciang tua hong piang ning ci kithei e maw. Ahi zongah pen Moses in ah hih bang Israel mite a makaih lai-a pen mate, bangmah thei nai lo e maw. Bangmah thei nai lo hi napi in ah Pasian sawlna bangin ah mainawt ngiat hi. Amen. Hi in ah lau kei in ci a mite tungah tha pia hi. Tua dan mah in ah tuni in ah eite zong tha kipia nuam hi hang. Mailam bang piang ding thei kei hang ei. Mate, leng, UN tawh leng pah ding maw, leng nai lo ding maw, thei lo. Pawlkhatte bang leh UN khat na leng zong ngah nai lo, mate. Hi in ah, i mailam hun ding pen ei khut sungah om vet lo e maw. Mailamah bang ka sem tam, mailamah bang ka piang tam cih pen ei khut sungah om lo, en zong kithei khol lo. Tua ahih manin ah, khatvei pawlkhatte lau om ding e maw. Bang ka cih tam, Kawlgam ka ciah kik tam, UN ngah leng bang ka sem tam cih a kipan i mailam hun a dingah pen khatvei ciangin ah kilau thei e maw. Hi in ah lau vet kei vo. Tuni a Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh lau kei un ci ngiat hi. Amen. Nungak nunuamte bang operation man mate. Operation man tua laitak zong lau mahmah ding e maw. Hi in ah ahi zongah pen Pasian in ah suahtak theih nang lampite honsak kik. Amen. Ei zong i mailam hun a ding en thei lo. Haksatna bang thuak pah zezen ding. Ahi zongah pen Pasian in ah tua sang a hoih zaw mate. Tua sang in ah amah a hoih zak theih nangah Pasian in ah a deihna zong hi thei e maw. En i mailam hun ding en bangmah gel thei lo. Tua ahih manin ah Moses in ah a mite kiangah lau kei in a cih mah bangin ah tuni in ah eite zong lau lo ding hi hang. I mainawtna ah Pasian in ah mainawt un cih nungsang mate. Eite in ah mainawt in ah Pasian mah mitsuan in ah Pasian tungah lametna i neih ding Topa in hong deih hi. Amen. Lau kei un ci ngiat hi. Isaiah a lian 41 a neu 10na sungah zong bang na ci hiam cih leh Pasian kammal in ah, nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi ci maw. Hih lai munah nang hong thakhauhsakin ci ngiat hi. Amen. A thanem mi i om a leh tuni in ah Topa sungah tha la ding hi hang. I thate khauhsak ding. Pasian tha mah muang ngiat ding hi hang. Amen. Lau het lo ding. Hi in ah ko bang hi leh Malaysia kum 10 val, kum 14, kum 15 bang kipha ta. Tua ahih manin ah tulaitak hong tung thakte mate, kum 2, kum 3 hong tung thakte bang hi leh, a lungkia mi pawlkhat zong om maw. Nasepna khawngah a lem lo mi pawlkhat zong om. Tua ahih manin ah tuate zong tha kipia nuam hi hang. Lau lo ding hi hang. Topa in ah hih ciang hong tunpih nungsang mate. I mailam hun a dingin zong Topa in ah geelna nei khin ahih manin ah a hoih pen Topa in ah hong geelsak ngiat ding hi. Amen. Ko bang hi leh UN te hong sam thei mahmah lo, UN khat ngah zawh khatvei zong sam nai lo e maw. Tua ahih manin ah kote tungtawn ah zong note in ah tha na lak theih ding uh maw. A sia dinmun panin ah a hoih lamin ah mate. Hi in ah tha i lak theih ding zong thupi mahmah e maw. Tua ahih manin ah lungkia het lo ding hi hang. Pasian in ah, Pasian kammal in ah lau kei in a ci nungsang mate. I mainawt nading, i kalsuan nading, i khantoh theih nangin ah tuni in ah eite in ah lau lo in ah lungmuang takin ah Pasian mah muang ding hi hang. Amen. Tua khit ciangin ah bang ci lai hiam cih leh kiptakin om un ci maw. Hih Pasian kammal pen thupi mahmah. Kiptakin om un ci. A kip lote pen koi hunah kilang hiam cih leh haksatna i thuak ciang kilang hi, kip lote maw. Jesu nungzuihna sungah zong i kip ding kisam. I nasepna zong bangci ding, i sepna munah mate i kip ding kisam e maw. Tua khit ciangin ah ki-itnate ah zong i kip mahmah ding kisam. A kip lote bang hileh kikhen ziauziau, mi lungsim na sak ci dan mate. Khangnote nuih theih nang themkhat hel zel ni na maw. Hi na, itna sungah zong i kip ding thupi. Sepna khempeuh ah zong i kip ding thupi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian i upna sungah zong bangci i kip ding thupi mahmah hi. Pasian upna sungah i kip naknak a le nak khempeuh pen a kip hong suak hi. Ahi zongah pen Pasian upna sungah i kip kei leh maw, nak khempeuh pen kip lo. A ngeina banga kingaihsun. Ahih kei leh, hi lel in ci, leitung le ngeina hi ei. Cih dan a mate, tua hang hi ei, ci a kipan maw. Tua banga dotna tampi tak hong om thei e maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah eite in ah i mainawt ciangin ah i kalsuan khiat ciangin ah a kisam pen bang hiam cih leh Pasian sungah i kip ding kisam ngiat hi. Amen. Israel mite zong Pasian sungah kip nai lo ahih manin ah bangci, patau thei, lungkham thei, phun thei, ciak thei. Ahi zongin ah Pasian sungah na kip photphot lecin, amen, tua teng hong veng lel ding hi. Tua ahih manin ah Moses in ah Israel-te kiangah bangci, kiptakin om un, note adingin ah Topa in ah hong dosak ding hi ci hi. Amen. En ei thatang khawng, ei kei le ei genzawhna, ei gentheihna khawng mate, ei hihzawhna, ei sum le pai khawng i muan ciangah pen bangci, kikia pahpah e maw. Ahi zongah pen Topa nang dosak in maw, Topa nang hihsak in maw ci-in ah Pasian kiangah i tunpih leh pen tua in ah ei hong lungmuangsak, hong khamuangsak bek hi lo in ah eite hong suaktasak in ah tua lauhuainate sung panin ah Topa in ah eite hong honkhia hi. Amen. Hotkhiatna mu un ci ngiat hi. Mu cih ciangin ah en kei leng kimu lo e maw. Hia tun a mitsite bang kei mu lo maw. Cih dan e mate. Pasian in ah ama hotkhiatna bangci mu ngiat un ci e. Kisam, a kisap leh bangci ding? I luhek ding, kisap leh i luhek ding mate. I muh theih nang ah maw, Pasian omna lamlam ah maw, i muh theih nang ah pen bangci ding? I khukzat a kul leh khukzang ding. I pai a kul leh bangci ding? Pai ding. I sim a kul leh bangci ding? Sim ding mate. Tua ahih manin ah a kisam pen bang hiam cih leh i muh ding pen thupi e maw. Tua ahih manin i muh theih nang ah bangci ding? A kulna pen en i sep kul e maw. Pasian in ah hong dosak ding hi ci-in ah om hithiat ding hi lo mate. Ka cih ciang om hithiat ding ka cih ciangah pen bangmah sem lo ah om ding ka cihna hi lo in ah, ei lam pan sep ding kisam teng i sep ding mate. Pasian maipha zon ding kisam maw, ei zong ning ei ci gia mate, i kalsuan khia ngiat ding Topa in ah eite hong deih hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in ah i nuntakna sungah i tunna ciangciang tawh lungkim dingah Topa in ah hong deih lo a, i tunna ciangciang tawh lungkia in ah thanem ding Topa in ah eite hong deih lo a. Amen. Pasian in ah eite pen mainawt ngiat dingin ah hong deihte hi. I UN te kikhak kha mah inteh mate, UN khatte nei kei kha mah ni, nasep sinpi kei kha mah ni. Ahi zongin ah Pasian in ah hong koihkoihna mun panin ah eite Pasian mah mitsuan a, kunglam zuanin tai a cih mah bangin ah mate, eite kunglam ahi Pasian mitsuan in ah Pasian sungah i mainawt ngiat ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Lungkiatkiat ding Topa in ah hong deih lo. Ei Pasian thu umte Pasian in ah mainawt a, amah amah mitsuan a i kalsuan ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah tuni a kigen nuam hi hang. Israel mite zong pen tua bangin ah Pasian in ah hong dosak ding hi ci-in ah a gen khit ciangin ah mate, amaute zong suahtakna ngah hi. A piang ngei lo, a piang ngei lo na lamdangte amaute in ah mu in ah, tua mate a mai-a om San Tuipi kantan in ah gal khat dongah Topa in ah puak hi. Tua dan mah in ah eite zong i nuntakna sungah haksatna tampi om kha mah inteh, ahi zongin ah lau lo ding hi hang. Pasian mun pia ngiat ding hi hang. I dam loh khawng ciangah pen i lungneu mahmah e maw. Inah kuaman la thang pia kei, kuaman la thang pia lo, siaten la thu ngetsak lo ci-a kipan mate, i lungleng mahmah e maw. I dam loh hun ciang ahi zongin ah haksatna khawng i thuak ciangah pen itna kilunggulh mahmah e maw. Tua ahih manin ah ei mihingte piak theih loh itna, ei mihingte piak theih loh lametnate Topa kiang pan bekin ah a kingah ahih manin ah, tuni-in ah Pasian tung bekah lametna nei a mainawt ciat ding hi hang. Amen. Ei hong nungtolhsaksaknate mitsuan lo a mate, ei hong mainawtsak ding Jesu kung ahi mate, Pasian kung bangah nei a eite in ah i kalsuan ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah hih Pasian kammal tungtawnin ah Topa in ah mimal kim hopih ngiat henla, a thanem mite zong Topa sungah tha la in ah i thate i khauhsak ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Inah i vekpi dingto ni inah mate, worship team te inah la hong makaih unla, siapa in mah sam nawn kei un cin ah, siapa mah sam lai ni mate. Lai sang mai inah mate, ei le ei nuntakna sungah Pasian inah i mainawt ding bangteng kisamsa hiam ci inah lungngai kawm inah khatvei i mitte sikhawm inah Topa kiangah khatvei kikona nei ding hi hang. Na mainawt theih nang inah bangteng inah nang hong kai lai hiam? Bangteng in ah hong nawngkaisak a, bangteng in ah hong lungkiasak hiam? Tuni in ah tuate nusia inla, tuate nial inla, Topa kei hopih inla, Topa kei hong makaih inla, mailam ah nangma kiangah kong zuahzuah nangin ah tha hong guan in ci-in ah khatvei kikona nei khawm ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa tuni in ah. Oh, halleluiah. Nangma tha, Topa na tate kisam den ung ei Topa. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho nangma tha hong guan den in aw Topa. Topa tawh tonkhawm in bang pai na mah peuh ah, lampi khua mial hang amah nungzui in, nang galte hong nei in, a lauhuai hangin Jesu tawh ton leteh kitak ding om kei. Amen. Tonkhawm. Upna tawh sa khawm ziazia. Halleluiah. Hang bang mai lo. Amen. Halleluiah. Na tha hong khauhsak ding hi. Na tha hong I tha hong khauhsak ding Jesu na hi hang. Halleluiah. Nisimin. Nisimin. Amah tawh pai in. Amah tawh pai in. Na khualzinna. Na khualzinna lam kong pil den hi. Topa tawh tonkhawm in nang paina peuh ah, na lim sungah lam hong lak ding hi. Lam hong hilh ding hi. Amah bangin na lampi hong tangsak ding. Teuvo gam zong lo na hong piangsak ding. Halleluiah. Upna tawh sa khawm ni. Halleluiah. Piangsak ding. Tonkhawm in. Hangtak mai lo. Hangtak mai lo. Amen. Halleluiah. Na tha hong khauhsak ding hi. Na tha hong A tha thanemte sa khawm ni. Khauhsak ding hi. Hatna kisam hi hang. Topa tha kisam hi hang. Pulak in na kamte kai in. Halleluiah. Amah tawh pai in. Amen. Na khualzinna lam hong pil ding hi. Na khualzinna lam hong pil ding hi. Topa tawh tonkhawm in. Topa tawh tonkhawm in. Nang thu-um tawh na ken. Nang thu-um tawh na ken. Hong thupiakna bangin. Thupiakna bangin. Na gamta ding hi. Na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin. Hong sawlna bangbangin. Ama thu muangin. Ama thu muangin. Jesu nung na zui le. Jesu nung na zui le. Na khial ngei kei ni. Halleluiah. Amen. Tonkhawm in. Hangtak mai nawn ding. Hangtak mai nawn ding. Na tha hong khauhsak. Na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin. Nisimin. Oh, amah tawh pai in. Amah tawh pai in. Na khualzinna. Na khualzinna lam hong pil ding hi. Halleluiah. Amen. Topa tawh tonkhawm in. Topa tawh tonkhawm in. Nang thu-um tawh na ken. Hong thupiakna bangin. Na gamta ding hi. Na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin. Ama tha muangin. Ama tha muang ni. Jesu nung na zui le. Jesu nung na zui le. Na khial ngei lo ding, khial ngei lo ding. Halleluiah. Amen. Hangtak mai na lungkiasak lo ding hi teh. Amen. Lungkia sintawl mite, lamet bei mite, lametna thak hong guan Pasian a nei i hih lam. Tuni lungleng khuangai in lamet bei kha i om leh, tua bang mite tha guan in ah, muvanlai bangin ah a sangpi a lengsak thei Pasian. Amen. Ei tha tawh i len zawh lohna mun tan dongah hong lenpih thei Pasian i neih lam. Amen. Tuni lungleng khuangai kha i om leh, lamet bei kha i om leh, i zak Pasian kammalte tungtawnin lametna khatvei nei kik ding hi hang. Amen. A beisa hunte sungah zumna, daina, lamet beina kuampi nawk kha in ah na om leh a diakdiakin Siamah Cing Nun hong tung thakte a ding bangin a tha tampi tak hong pia hi. Tulaitak na khitui luanna, tulaitak na haksatna, inn lamah nuamsa mahmah napi cin Malaysia nong tun tak ciang, na meltheih luite, na khuapih tuipihte mai-ah zumna daina na thuak kha hiam? Sum le pai giautauna na thuak kha hiam? Lungkia kei in. Na lamet beisak kei in sanggam. Hun khat tak ciang Topa'n tuni-a na maizumna mun tektek ah, tuni-a na lamet beina mun kuampi tektek ah Topa'n lametna thak hong honsak ding a, na teci panna hong suak ding hi. Amen. Cycle hawlin ka vak tak ciangin ah Topa'n lungdam hong kokosak hi. Amen. Nidangin palikte lau-in lamet bei mahmah in ka omna munte mangngilh dek lo hi. Ahi zongin ah Topa'n tua munte hong phiatsak ciang, hong kantansak tak ciang Topa hun khat lai-in ah ka lamet beina kuampi tunin lungdam kohna tawh cycle-te hong hawlsak in, nangmah nak semsak in na hoihnate nong musak mawk hi ci-in ah, mite thapiak lo sa in ka haksatna tektek, ka lamet beina tektek in kei tha hong guan kik hi. Amen. I humsel zan tektek in ah KFC ka sep lai un ka giah ka omna gei tektek uh ah cycle koih in ah, tua buta tektek panin ah buta meileng zui ding cih lungsim khat om ahih manin ka zuih uh tak ciangin ah lungsim tawng panin Topa'n lungdamna hong kokosak hi. Amen. 2014, 15 kum a ka omna, tun 2025, lam khat panin a sawt lo ta ci-in ah thumthum tautau zaw ding maw? Ahih kei leh Topa kum 10, tuma kum 10 lai nong koihna mun ci-in ah Topa'n tua mun hong phiatsak tak ciangin thumna taunate hi leh lungdam kohna tawh Topa'n hong zawhpih hi. Amen. Tu laitakah na zumna, tu laitakah na khasiatna khak om leh zong hun khat tak ciang na lungdam kohna ding Topa'n hong suaksak ding hi. Amen. Na lametna kha suak ngei kei ta in. Amen. Tu laitakah nuam a sa mahmah, tu laitakah na en mahmah innkuan pawlkhat om ding a, tu laitakah na en mahmah lawm le gual khuapih tuipih pawlkhat mu ding hi teh. Ahi zongin khat hong gen ning sanggam. Nute pate ute naute, amau zong lamet bei in, khitui luangin, cih nading thei lo, inn lam ciah zaw ding maw, mai la kinawt thei lo ci-in ah lamet a bei hun om lo mahmah hi. Ahi zong kuate na nawksuak zo hiam cih leh, a haksatna munah Topa mah sam a, Topa mah len tinten a, Topa mah muang tinten a mai a nawt teitei ten hun khat tak ciang Topa'n teci musak hi. Amen. Nang zong tua lampi ah Topa'n hong nawkpih laitak hi kha ding a, lungkia het lo ding hi teh. Tu laitak leiba na neih leh zong na leiba sang Topa lianzaw hi. Amen. Dam thei mahmah lo sikhante paipai in, zatote zuanzuan in leiba tawh damlohna tawh na kituah leh zong, tu laitak na leibate, tu laitak na damlohnate sang i Topa lianzaw hi. Amen. Amah en gige in lam mai nawt in. Pai in. Amen. Hallelujah. Nasep sempih thei mahmah lo, kikhop ding nangawn hamsa sa in, na mai bang zum kei phial khong i om khak leh zong, ko sia siamahte mahmah zong siam loin nasep sempih nai lo maw ci-in kong let uh tak ciang, Maizum lak kha in ah kong maizumsak khak uh leh, tuni in Topa na muang inla, Topa na len tintel inla. Tuni a na maizumna biakinn pai na nuam na sak lohna mun tektek pan Topa kei hong mu in, kei hong khen kei in ci inla sam lecin, tu laitak na khitui luanna, tu laitak na dahna, na kahna te Topa teci musak pelmawh ding ahi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. La, la, ba, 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 ba. Haksatnate hangin thanem in ka om ciang, i Topa hun minit 5 bekbek pia lai. Sinam thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nem na lametna khahsuak ken aw. I Topa sungah hong pai in, tawldamna kong pia ding hi. Haksatna khempeuhte thupha tawh nong theisak hi. Na lamet bei in. Oh, lametna kongpi Topa in hong ding ahi. Kong it pawlpi mite, nute pate, ute naute, nungak tangvalte, na lamet bei sak ken aw. I Topa muanhuai. Na min kong pahtawi hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Nang na sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem. I khut siangthote lamto ni. Sem. Topa nang na sem thei ci huan khan in. Na natna, na satna, na leibate sang Topa lianzaw hi. Amen. Halleluiah. Topa'n sem. Topa nang na sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Damlote dam. Damlote damna. Huan khan khawm ni. Halleluiah. Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Hong it mahmah pa hi. Suangpi pa i dahna thei hi. Na min in thei hi. Halleluiah. Na khituite mu hi. Na haksatna hong thuakpih hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kisat hi. Halleluiah. Suangpi pan tui pulsak hi. Tui kha khumsak. Topa'n sem thei hi. Topa'n na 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 sem thei hi. Suangpi pan tui pulsak hi. Tui kha khumsak hi. Hey, shalabasa. Oriara mama rana nana. Sem thei hi. Sem zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Huan khan khawm ni. Topa'n lungsim khempeuh tawh huan khan khawm ni. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Topa'n sem thei hi. Lungsim khempeuh tawh huan khan lai ni. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Topa nang na sem thei hi. Nangmah kong bia uh hi. Amen. Note in keimah nong bia ding uh a, Amen. Ken na ante uh thupha pia in, na tuite uh thupha pia in, na lote uh thupha pia in, na gante uh ka pungsak ding a, note lakah cinna natnate ka lakhia ding hong ci Topa. Amen. Hallelujah. Tuni lungsim khempeuh sung ken kong biakpiak no a namtui biakpiakna hong sang ta in. Amen. Dam lo mite in Jesu liam a damna ngah ta hen. Amen. Suakta lo mite in Jesu na suahtakna ngah ta hen. Amen. Makiong thei lo mite in Jesu na makionna thupha ngah ta hen. Amen. A cing khempeuh Topa, tunin punna khanna thupha Jesu min tawh ka pulak khia uh hi. Amen. Mabing khempeuh te ading Jesu min tawh makionna thupha ka pulak uh hi. Amen. Na vanglian khut mimal innkuan bangkuahte ci hong musak ta in. Amen. Siamah Cingnu tungtawnin tha nong piakna, nong hopihna, nong hilhna, na kammalte Jesu na min tawh ka huankhan uh hi. Amen. Mit a muh theih, khut a lawn theih dingin innkuan mimal bangkuahte ci hong thung ngiat ta in. Amen. A belhtak a muantak Topa, nangmah kong bel uh a, nangmah kong lamen uh hi. Amen. Hong maizumsak kei ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi ta hen ci-in Jesu min suangin lungdam ko, na hehpihna phatin, nang hong bia-in, nang hong phatin, na khephung kong zuankhawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Nakpitak lungdam. I zia i vei, i nung i mai-ate Topa thupha na kici unla, kha thak a ding thupha na kipaihkhol vo. Lametna tawh mai zing ciangin a kha thak hi ta ei. Topa in malkim thupha hong pia hen uh leh. Hello, hello, hello. Bus hong tun ciang tuaksuk pan ni maw? Bus makaite in inn nuai-ah bus na ngaksak unla. Hong tung masasa no vengte group sungah gen leu cin. Ka lungsim khempeuh ka sungkhiatna, ka vangik khempeuh a zatna mun Topa, na inn sung mah nuam sungsung e. Hun dang a ni 1000 ka om sang, na huan sungah ni khat om nuam zong Topa, nang hong bia in, hong dem nuam in. Na awkhumte ka zakna mun, i vanpen sung nang phawk loin ka om sam in, Topa in koi kong cingpa ut zaw in. Ka lungsim khempeuh ka sungkhiatna, ka vangik khempeuh a zatna mun Topa, na inn sung mah nuam sungsung e. Mun dang a ni 1000 ka om sang, na inn sungah ni khat om nuam zong Topa, nang hong bia in, hong dem nuam in. Thupha ngah mi hi, na inn sungah nuam a sate. Thupha ngah mi hi, na min phatna nuam a sate. Thupha ngah mi hi, na inn sungah nuam a sate. Thupha ngah, thupha ngah mi hi, ka lungsim khempeuh. lungsim khempeuh, ka sungkhiatna, ka vandik khempeuh a zanna mun Topa. Na inn sung mah